hérna á gólfið. Ég á tímakaupi við þetta sko, þannig að ég fæ borgað eftir hvað við erum lengi. Svona, þetta er þetta. Góðan dag og verið öll hjartanlega velkomin á þessa stórkostlegu ráðstefnu. Ég heiti Vilhelm Anton og fundarstjóri í dag og verð kynnir. Meirihlutinn af ykkur sennilega heima í stofu eða í vinnunni ef þið hafið þannig ennþá. Hérna í salnum stútfullt af frábæru fólki. Við skulum ekki sýna salinn en getum við heyrt í salnum? Já. Svo setjum við smá hljóð inn á þetta seinna þegar við erum búið að klippa þetta saman og það hljómar eins og séu akkurat 99 manns með 1 meters millibili í salnum. Það fullt af frábærum fyrirlesturum sem við ætlum að heyra í dag og alls konar skemmtilegt og fróðlegt. Fyrsti fyrirlesari sem opnar þetta knattspyrnumaður úr Garðabænum á skráða held ég örugglega 7 leiki með Stjörnunni, meistaraflokki, nokkra landsleiki með, 7 mörk fyrirgefið, já, fullt af leikjum, 7 mörk, byrjaði vel. Þekkir mann flest og flestir vita þetta, færri vita kannski að hann lærði í Þýskalandi. Og mig langar þá að kynna fyrsta fyrirlestur dagsins inn á þýsku. Bitte begrüßen wir unser Finanzminister Bjarni Benediktsson. Bitte. Já, herzlichen Dank. Komið öll sæl og blessuð, bæði þið sem eru hér og hinn sem eru heima og þið eru svo sannarlega stór hópur eftir því sem að mér skilst. Það var mjög ánægjulegt að sjá áhugann á þessari ráðstefnu þessi stafrænu mál og við erum hér við þessar aðstæður á vissan hátt mjög viðeigandi að við höfum ráðstefnuna stafræna en það verður samt að segjast eins og að við vissum það ekki þegar við lögðum af stað með þetta verkefni að yfir heimsbyggðina myndi dynja heimsfaraldur árið 2020 sem setti allt á hliðina. Það var nú ekki svona á verkefnaskráni hjá okkur að fást við það þegar við hrindum á stað verkefninu Stafrænt Ísland. Og við vissum heldur ekki að á meðan á verkefninu stæði þá myndi birtast mynd eins og þessi sem að sýndi fólk í langri biðröð að leita opinberra þjónustu sem að dregur fram með myndrænum hætti mikilvægi þess að við náum árangri í því sem að við erum að fást við. Myndin sýnir raun og veru alla helstu ókosti þess að vera ekki með þjónustu hins opinbera aðgengilega á netinu. Og ef maður ætlar að pirra kjósendur, þá væntanlega fátt jafn áhrifamikið eins og að láta það hanga í röð fyrir utan skrifstofu sýslumannsins í Kópavogi, sem á við þarna, í kalsa veðri í marsmánuði. Þannig að það hefur svo sannarlega þróast með þeim hætti á meðan að verkefnið hefur verið í undirbúningi og eftir að við settum það af stað að við höfum sannfærst í trúnni. En ég hef lengi haft áhuga á að breyta viðmóti stjórnsýslunnar og þegar við myndum þessa ríkisstjórn þá var skýrari, einfaldari og hraðvirkari opinber þjónusta eitt af þeim áherslumálum sem ég vildi koma að í stjórnarsáttmálanum. Við höfum áður sett af stað í fjármála- og efnahagsráðuneytinu verkefni sem snerist betri innkaup. Við höfum líka verið að opna gögn og sá vefur lifandi en innkaupamálin sönnuðu sig með þeim hætti að það kom fljótt í ljós að gögn, vinnsla með gögn og ósótt tækifæri í að gera betri opinberri þjónustu. Þetta eru nátengt atriði. Þarna áttaði maður sig á því að við bjuggum yfir óendanlegu magni af gögnum sem voru illa nýtt og ríkið gat ekki sjálft svarað einföldum spurningum til dæmis eigin þarfir þegar kemur að vörukaupum.
Þannig voru vörukaup ríkisins illa skipulögð, hver stofnun og hver ríkisaðili með sinn innkaupastjóra og enginn í raun og veru með yfirsýn yfir heildarþörfina. Og þegar þú veist ekki hvað það er sem þig vantar, að þá er útilokað í þessu tilviki vörukaupum að ná að nýta þann innkaupakraft sem að ríkið í raun og veru hefur, innkaupastyrkinn. Og þessu höfum við verið að breyta og við höfum gert það með góðum árangri og við höfum sparað milljarða með breyttu verklagi. Og þetta verkefni í raun og veru er með sínum hætti ákveðið framhald af þessari vinnu. Við viljum einfaldlega vera skilvirkari, við viljum einfaldlega fara betur með þá fjármuni sem okkur er treyst fyrir og það má aldrei gleyma því að við höfum fengið þá fjármuni með sköttum og gjöldum sem fólk og fyrirtæki hafa lagt til eftir að hafa unnið hörðum höndum að því að vinna að sínum hugðarefnum. Það gerir fólk allan sólarhringinn alla daga og á þess vegna réttmætar væntingar að við förum eins vel með og séum eins skilvirk eins og hægt er í opinberri þjónustu. Nú vorið 2018 í tíð þessarar ríkisstjórnar þá lagði ég fram í ríkisstjórninni tillögu að megin samskiptaleið ríkisins frá og með þessu ári, þar að segja í lok þess árs, yrðu stafræn samskipti. Að við hugsuðum svona 2 ár fram í tímann og segðum við höfum þennan tíma til þess að undirbúa okkur undir það að í framtíðinni verður megin samskiptaleiðin stafræn samskipti. Og þetta þurfti ekki mikla umræðu, allir sammála þetta og við höfum verið að vinna okkur í átt að þessu markmiði síðan. Og það getur vel verið að einhverjum líði þannig núna á árinu 2020 að það hafi verið í raun einhvers konar óþarfi að taka sérstaka ákvörðun þetta í umhverfi sem augljóslega er að verða sífellt stafrænna. Þar sem að maður bæði pantar sér mat, fólk pantar föt á netinu og flestir löngu hættir að fara í útibúið til þess að reka erindi sín við bankann. En í hinum reglufasta og oft á tíðum lögbundna veruleika stjórnvalda þá gerist þetta ekki af sjálfu sér. Tregðulögmálið er líka þekkt í opinberum stofnunum og svo þarf að ryðja úr vegi, það er bara hluti af verkefninu, að ryðja úr vegi ýmsum lagalegum hindrunum. Það er þannig að í mörgum tilvikum er kveðið sérstaklega á hvernig skuli afhenda ákveðnar tilkynningar, þannig að það standist lagalegar kröfur, hvað skuli teljast fullgild skilríki, þetta þekkjum við, og svona má áfram telja. Þannig að við eigum enn eftir að laga regluverkið samhliða því að auka framboð opinberrar þjónustu, þá þurfum við að gæta því að laga regluverkið eftir breyttum þörfum og kröfum nútímans. Fólk vill geta sinnt öllum sínum erindum í raun og veru bara með símann og hér 2 þumla á lofti og ekkert fleira þarf til að koma. Við erum öll komin með nóg af gamaldags viðmóti, útprentuðum eyðublöðum og bið eftir afgreiðslu. En þetta snýst ekki bara að forða tímasóun og leiðindum. Þetta snýst ekki bara það. Undirliggjandi er líka annar mjög mikilvægur tilgangur með þessu öllu saman. Það hangir fleira á spýtunni. Ég fullyrði að svona gamaldags, óskilvirk opinber þjónusta grefur almennt undan trausti til hins opinbera. Og öfugt. Ef fólk upplifir opinbera þjónustu sem örugga, skilvirka, hraða og persónlega, þá eykur það trú á opinbera kerfinu í heild, á stjórnvöldum í heild. Þannig að það er í þessum skilningi gríðarlega mikið undir. Enda hefur það sýnt sig að ánægja er að jafnaði mest með þær opinberu stofnanir sem hafa sýnt frumkvæði við að innleiða nútíma tækni og markvisst vinna að því að greiða leið fólks án þess að nokkurs staðar sé gefinn afsláttur af eftirlitshlutverkinu og reglum sem að því snúa þar sem það á við. Þannig ég segi þetta verkefni snýst ekki bara það að auka framboð á opinberri þjónustu vegna þess að það er þægilegt. Þetta snýst líka að við upplifum það að við búum í
nútímalegu samfélagi sem að mætir þörfum fólks almennt og þannig fjallar verkefnið í aðra röndina traust til hins opinbera. Við viljum einfaldlega fá almennilega þjónustu fyrir skattpenningan okkar. Verkefnastofa stafrænt Ísland varð til árið 2018 og meðal þess sem gerðist þetta ár var að við hættum að senda ýmsar tilkynningar í bréfpósti eins og til dæmis álagningarseðlana frá skattinum. Það gæti virkað sem minni háttar aðgerð en þegar að umfangsmikill rekstur undir eins og á við hjá ríkinu þá sparar svona aðgerð mikið fé. Reyndar svo mikið að þessi töpuðu viðskipti við ríkið settu stórt strik í rekstur Íslandspósts. Og þegar allt talið reiknum við með að það eitt að leggja af bréfpóst spari skattgreiðendum árlega 0,5 milljarð. Og leið þá vakti þessi aðgerð athygli á Ísland.is sem þjónustu- og upplýsingagátt stjórnvalda. Við gerðum líka samning á þessu ári við Advania og Microsoft kaup á hugbúnaði fyrir ríkisstofnanir og tókum leyfamál ríkisins í gegn og þar spöruðust sömuleiðis töluverðir fjármunir og uppfærsla á hugbúnaði og ný tól hafa gjörbreytt vinnuumhverfi okkar. Þannig erum við alltaf að ná auka markmiðum með því að fara hagkvæmari leiðir. Þetta hefur mjög breytt í hvernig við skipuleggjum okkur, stafræn teymisvinna orðin sjálfsagður hlutur og tólin sem við höfum notað til dæmis bara á þessu ári eru eiga rætur sínar í þessum samningi. Hver hefur ekki þurft að sækja fundi á Teams til dæmis á þessu ári og með þessum samningum þá tryggðum við að allir þeir sem að falla undir þessi leyfismál hjá ríkinu, þeir voru í stakk búnir þegar að á þurfti að halda á þessu ári. Og ég held að við getum öll verið sammála að tímarnir hafa breyst til hins betra varanlega eftir að við létum reyna á þau tækifæri sem í þessum kerfum búa. Þannig að við erum mjög þakklát að við skyldum hafa tekið þetta skref áður en korónuveiran dundi yfir. Í kjölfarið á þessu þá tókum við ákvörðun að innleiða strauminn eða X-Road eins og það heitir á enskunni. Og það gerðum við að fyrirmynd Finna og Eista. Við höfum farið þangað, bæði ég og forsætisráðherra höfum gert okkur ferðir þangað til þess að kynna okkur stöðuna hjá þeim sem þykja að vera hvað fremst í heiminum á þessu sviðinu við að innleiða stafræna opinbera þjónustu. Og með því að innleiða strauminn þá tryggjum við örugg gagnasamskipti milli upplýsingakerfanna. Markmiðið var og í samskiptum við hið opinbera að fólk þurfi eingöngu að skrá upplýsingar einu sinni og gögn en ekki fólk ferðist milli stofnana. Að fólk þurfi ekki að fara með sömu upplýsingar oftar en einu sinni til hins opinbera. Gera það einu sinni stafrænt. Mig langar að segja frá því hér að við höfum verið að vinna að könnun sem að Einar Birgir Einarsson fer yfir hérna aðeins á eftir, þar sem við höfum verið að skoða hvernig gengur hjá stofnunum að innleiða og það verður farið yfir það hérna á eftir en það alveg ljóst að stofnanir eru aðeins á misjöfnum stað varðandi stöðu innleiðingar og þær upplýsingar eru okkur mjög mikilvægar til þess að geta þá veitt aðstoð og aðhald í framhaldinu og tryggt góðan framgang í þessari vinnu. Meirum það á eftir en þetta sýnir okkur að með nýjum samningum við Advania og Microsoft og því sem við höfum verið að gera á öðrum sviðum að þá höfum við verið að fást við eitt og annað áður en að maðurinn með eftirminnilega starfsheitið kom til starfa hjá okkur. En hér ég að vísa til þess að við auglýstum fyrir ári eftir stafrænum leiðtoga og sú auglýsing vakti talsverða athygli en við vorum svona að vinna með það að fanga inntak starfsins á áberandi hátt í þessari auglýsingu. Andri Heiðar kom hlaupandi inn í starfið í janúar og tók við keflinu af góðu fólki hjá okkur sem hafði unnið mjög mikla undirbúningsvinnu og hann hefur verið á hlaupum síðan
margt gerst. Við höfum verið að stórauka fjármagn inn í þetta verkefni og það gerðum við meðal annars svona sem viðbragð við efnahagssamdrættinum og gerist eftir að Andri er kominn til starfa hjá okkur. Ég tók eftir því eftir að hafa flettið upp, að heimsóknir í síðustu viku á Ísland.is voru 207.000 heimsóknir, en í sömu viku fyrir 2 árum síðan var þessi tala 83.000. Þannig að okkur miðar áfram í þá átt að gera Ísland.is að sjálfsögðum áfangastaði fyrir þá sem að vilja ná samskiptum við hið opinbera eða eiga í samskiptum. Áberandi áfangar eins og rafræn ökuskírteini hafa hjálpað til að við að vekja athygli á breytingunni sem að verða. Það ýmiss konar þjónusta sem í pípunum. Það margt væntanlegt sem mun létta fólki lífið. Nú það þekkja flestir eyðublaða frumskóginn sem ég vék aðeins hér áðan, en maður þarf að berjast í gegnum hann þegar maður til dæmis sækir fæðingarorlof og fljótlega heyrir þessi frumskógur sögunni til, vil ég meina, vegna þess að við erum að fara almennilega yfir í stafrænt umhverfi. Sama gildir fyrir stafrænar þinglýsingar, risastórt mál sem að mun skipta miklu fyrir fólk og fyrirtæki. Þetta verkefni snýst ekki bara einstaklinga, þetta snýst líka alla lögaðilana þarna úti sem að þurfa að eiga í samskiptum við ríkið. Og þetta rifjar það nú upp þegar ég var fyrir mörgum árum síðan, 1995, að vinna við þinglýsingar. Þá var þó bifreiðaskráin hjá sýslumannsembættinu sem ég var, hún var þó komin á tölvu. En það hefur allt of lítið gerst í millitíðinni, þó að við séum ekki alveg á þeim stað sem að þá áttu við, en við erum að stíga risastórt skref með breytingum í þinglýsingum inn í framtíðina. Margar áskoranir, óbúslega flott teymi sem að vinna með okkur við að leysa þær áskoranir og við höfum miklar væntingar til þessa verkefnis. Nú, Andri fer betur yfir margt af þessu í erindi hér á eftir, en ég veit að við gerum okkur öll grein fyrir því hversu mikið að sækja í þessum efnum. Og ég segi það bara alveg svo að þegar maður horfir á öll tækifærin til þess að gera betur með stafrænum þjónustuleiðum fyrir hið opinbera, að þá færist maður allir í aukana. Og ég ætla bara að viðurkenna það að bara skömmu eftir að maður tekur þessa ákvörðun að leggja áherslu á þetta og maður sér þetta verða að veruleika og maður sér fyrir endan á nokkrum stórum málum, að þá manni fljótlega að fara að líða svona dálítið eins og nema hvað. Auðvitað var þetta eitthvað sem við áttum að vera að gera. Við hefðum átt að vera búin að þessu fyrir einhverju síðan og maður strax byrjaður aðeins að hugsa það hver eru næstu stóru skrefin. Við ætlum ekki að missa athyglina af þessu mikilvæga verkefni. Við höfum marga áfanga eftir í innleiðingu í að opna fleiri þjónustugáttir fyrir opinbera þjónustu. Við ætlum ekkert að tapa sjónum af því, en við verðum samt að byrja aðeins að hugsa lengra, og það sem að maður tekur eftir í þessari vinnu og hefur fundið mjög fyrir bara í ráðuneytinu að við eigum eftir að gera svo mikið með opinberu gögnin. Og ég held að séu ótæmandi möguleikar í úrvinnslu opinberra gagna fyrir okkur öll. Ein hliðin á því einfaldlega bara það að tryggja við tökum betri ákvarðanir. En opin gögn og möguleikar á úrvinnslu með gögn munu opna nýja heima sem að munu bæði gagnast ríkinu beint og óbeint, stórauka þjónustu, bæta ákvörðunartöku aftur eins og ég segi, og færa okkur einfaldlega lengra eftir þeirri braut möguleika sem við erum að ferðast eftir. Nú, og því miður verð ég að segja bara aðeins að lokum þetta að ég held að við verðum að gangast í því að við erum að gera allt of lítið með svo mikið magn af dýrmætum gögnum sem að geti gagnast okkur við að taka betri ákvarðanir. Við erum
í of miklum mæli svo dæmi sé tekið að mæla árangur okkar með því að vísa í heildarfjárhæðir sem að rata í einstaka málaflokka í stað þess að leggja áherslu á að mæla árangurinn, útkomuna. Og þarna held ég að við þurfum að innleiða mikla hugarfarsbreytingu. Velsældarmælikvarðarnir sem að ríkisstjórnin hefur ákveðið að leggja áherslu á eru svona skref í þessa átt, en þó erum við þar eingöngu að horfa til þess að nýta mælingar sem að hafa verið unnar nú fram á þennan dag, undanfarin ár, langt skeið. Alls konar vísitölur sem að Hagstofan hefur haldið utanum og loforðið snýst í raun og veru bara að fara að nota þá mælikvarða. Það vísitölur, það vísbendingar, gögn. En hérna ég meira að tala um það að fara að vinna úr gögnum sem að eru til staðar og liggja sem sagt fyrir framan okkur ónýtt. Og þar erum við að tala í sumum tilvikum, fara í djúpa greiningu á gögnum, skilja betur hvað að gerast í opinbera rekstrinum. Og ég meina, ég hef bara oft staðið í þeim sporum að vilja kalla fram bara með einni skipan upplýsingar. Ég nefndi áðan vörukaupin. Hvað hefur ríkið verið að borga fyrir einhverja tegund af vöru eða þjónustu á síðastliðnum 6-12 mánuðum? Bara með einni skipun, ég vil bara fá þetta fram. En staðreyndin svo að það getur tekið mig mánuði að fá svar við þessari spurningu. Af því að upplýsingarnar liggja niður brotið í alls konar stofnunum út allt kerfið. Og það bara óásættanleg staða. Þetta nefni ég svona í framhaldi af því að vera að tala beint málefni dagsins, Íslands.is, einfaldlega að lifa breytta tíma. Tækniöldin hefur runnið eða hefur knúið dyra og runnin upp, tækniöldin, og við þurfum að fóta okkur í þessum breytta veruleika. Og þrátt fyrir þessa óþreyju að geta ekki strax vaðið í næsta verkefni, að þá ég mjög meðvitaður að við þurfum að láta þetta gerast skref fyrir skref. En við þurfum helst að gera það þannig að við séum hlaupandi skref fyrir skref. Og ég bjartsýnn á að við höldum því áfram, eins og Andri hefur verið að harða hlaupum, að þá þurfum við öll að fara að hreyfa okkur hraðar. Og ég færi ykkur bara þau skilaboð að í þessari ríkisstjórn sem núna situr, þá erum við mjög einhuga það að við þurfum að gera betur. Nú, ég ætla að bara tala fyrir hönd allra þeirra sem hafa komið að þessu verkefni hér og segja að þetta ástand sem hefur skapast hefur hvatt okkur mjög til dáða. Það hefur sýnt, svo ekki verður villst, að þótt hliðræni veruleikinn verði eins og illa skipulögð óvissuferð, sá stafræni uppfullur af tækifærum og möguleikum. Og mig langar að ljúka máli mín á því að þakka fyrir frábært samstarf, þakka fyrir góðar undirtektir vegna þeirra leiða sem við höfum valið til þess að ná árangri. Við höfum dálítið farið nýjar leiðir við að leita samstarfs út til dæmis í einkageirann og finnum fyrir mjög jákvæðum viðbrögðum þaðan. Við höfum verið að setja aukna fjármuni sem við höfum væntingar til þess að skila okkur hraðar áfram eftir svona vegi árangurs í þessu. Og ég hlakka til þess að eiga það samstarf áfram á komandi árum. Það mikið verk að vinna enn. Takk ykkur fyrir. Takk fyrir þetta, Bjarni. Má ég fá það aftur upp? Það ein spurning, langar að skjóta það einni spurningu, svona prívat og persónulega. Hvaða stafrænu þjónustu nýtir þú mest? Já, ég held að það hljóta að vera heimabankinn. Það alltaf skömmu eftir ég fæ skilaboðin getur lagt inn á mig. Já. En svo að þessu opinbera, að þá það samskipti við sveitarfélagið mitt. Það eru líka samskipti við ríkisskattstjóra. Ég hef verið að skila inn endurgreiðsluskýrslum vegna framkvæmda við eigið húsnæði, svo dæmis að tekið eins og margir að gera. En meira segja þar, þá finnum maður fyrir því að svona ferlið svona hálfstafrænt, sko. Maður þarf á endanum að prenta út og skrifa undir, en að öðru leyti þetta stafrænt. Þannig að það svona lítið dæmi hlut þar sem maður reykur sig á. Heilsuvera annað dæmi. Já, ég meina ríkisskattstjóri hefur verið mjög til fyrirmyndarstofnunar ríkisins lengi. Þannig að þetta eru svona þessi helstu snertifletir sem
koma til hugar. Takk fyrir það. Þannig að kannski grunnurinn að byltingunni eru börnin mann sem út í bónus og getur millifært á mig. Það er kannski helsti hvatinn. Það er keyrir okkur áfram. Ég meina, þú veist, maður ætti ekki að gera lítið úr því. Það er ótrúlega bylting. Absolutt. Ótrúlega bylting. Yndislegt. Takk kærlega fyrir þetta. Bjarni Benediktsson, fjármála- og efnahagsráðherra. Eftir andartak kemur Andri Heiðar Kristinsson, framkvæmdastjóri Stafræns Íslands og ætlar að segja okkur frá framtíðarsýn Stafræns Íslands. Dokiði við. Takk fyrir. Frábært að sjá okkur allir í dag. Mér skilst að það sé 800 manns að fylgjast með þessari útsendingu, þessu streymi, þessari stafrænu ráðstefnu. Og ég er sannfærður það að ef ég myndi spyrja hvert og eitt ykkar og biðja ykkur eina persónulega sögu á borð við það sem Bjarni lýsti hérna áðan, að þið hafið staðið út í kuldanum í biðröð hjá sýslumanni, þið hafið verið að sendast með pappír þvert yfir bæinn á milli stofnana fyrir eitt stimpil. Þið hafið verið aðeins og sein eftir hádegi og föstudegi að hringja inn og símatími stofnunarinnar er lokaður. Við eigum öll einhverja svona sögu. Og ég gæti sennilega talað í svona hálftíma að lágmarki bara mínar sögur af hinu opinbera. Hvort sem það er eins og þú segir, rafrænar þinglýsingar, fæðingarorlof eða fleira. Við höfum öll lent í einhverjum svona sögum. En í dag ætla ég ekki að staldra við þessar sögur. Við ætlum að horfa til framtíðar. Og eins og Bjarni nefndi, við erum farin af stað hlaupandi, en við þurfum að hlaupa miklu lengra inn í framtíðina. Og ég ætla að tala í dag 3 hluti. Ég ætla að tala eins framtíðina og hvernig ég sé fyrir mér stafræna þjónustu hins opinbera í framtíðinni. Vonandi í sem næstri framtíð. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá Stafrænu Íslandi og þeim leiðarljósum sem að vísa okkur veginn í okkar vinnu. Og ég ætla að segja ykkur frá verkfærakistunni sem við erum að búa til, stafræn verkfærakista og nokkur af þeim verkfærum sem við erum að búa til þess að auka stuðning opinberra aðila við stafræna þjónustu. Þannig ég ætla að fá að skyggnast aðeins inn í framtíðina. Hvernig væri það, í staðinn fyrir að vera að keyra á milli stofnana, að geta með raddstýringu verið í bílnum á Sæbrautinni á leiðinni í vinnuna og tala við stofnanir ríkisins. Farið strax á stað með ferlinn, tala íslensku við Ísland.is eða Þjóðskrá, ríkislögreglustjóra eða hvaða stofnun sem er. Hvernig væri það eins og Bjarni nefndi á hann sem vann í þinglýsingum? Ef að í stað þess, og mér skilst að það sé staðan í dag, að það sé alltaf 8 vikna bið eftir því að endurfjármagna húsnæði og þar af biðin eftir þinglýsingum stór hluti. Hvernig væri ef það var hægt að klára endurfjármögnun á húsnæði á einu kvöldi, alveg eins og það er hægt að klára greiðslumat hjá banka á einu kvöldi? Það væri bylting. Hvernig væri það ef það var hægt að sækja fæðingarorlof og klára það strax? Ég á sjálfur 2 ára son og ég man mjög vel eftir því, það er stutt síðan, við hjónin vorum að sækja fæðingarorlof, svo eru tímarnir að breytast, við færum aðeins tímabilið og þá er maður að senda henn aftur, prenta út skjal, kvitta undir, að fá vinnuveitan til að kvitta undir og samþykkja, svo breytist tímabilið, þá þarf maður að gera þetta allt aftur, prenta henn, skanna, senda og svo framvegis. Við þekkjum öll þessi dæmi. Þess vegna er gaman að segja frá því eins og Bjarni nefndi, að við erum að vinna með Vinnumálastofnun og Fæðingarorlofssjóði að því að leysa þetta mál núna strax í haust. En hvernig væri það að fara lengra? Af hverju eru vegabréfin ennþá á pappír? Hvernig væri það ef ég ætlaði að sækja nýtt vegabréf, ég gæti sest fyrir framan tölvuna, tölvan tekur mynd af mér, notar myndgreiningatækni til þess að staðfesta ásamt stafrænum skilríkjum í farsíma, staðfesta hver ég er og vegabréfið væri komið í símann. Þetta er framtíðin, að öll skilríki verða rafræn og við þurfum ekki að mæta í stofnun eða mæta í myndatöku til þess að fá þessi skilríki. Auðvitað er
eitthvað í það að vegabréfið sjálft verður stafrænt, en þetta er framtíðin. Og við verðum að horfa á þessi lengri tíma stóru verkefni, horfa til framtíðar þegar við erum að vinna í þessum málum. Við heyrum einnig sögur af því að það sé bið núna á þessum erfiðu tímum sem við höfum verið að fara í gegnum, að það sé löng bið eftir því að afgreiða umsóknir atvinnuleysisbætur og þess háttar hjá Vinnumálastofnun. Þetta er annað flott verkefni sem við stefnum á það að vinna með þessum öflugu stofnunum að því að vinna og bæta og gera okkur kleift að klára öll þessi mál í sjálfsafgreiðslu í símanum. Og nú spyr ég ykkur, hvenær verður svo dagur að ríkið einfaldlega hætti að prenta og senda át bréf? Það er ótrúlegur peningur sem fer í það, í fyrsta lagi að prenta bréfin, umsýsla starfsmanna við það að setja þau í umslög, fleira eða þeimdur, nú síðan póstburðargjöldin við að senda þetta. Þannig að ég segi hvenær verður síðast þetta, ég hlakka til þess dags að við ýtum á print í síðasta sinn hjá ríkinu. Mig dreymir líka það að allar stofnanir tali saman. Við finnum virkilega fyrir því í okkar starfi að stofnanir ríkisins sem eru 163, þær vilja mjög vel. Þær vilja, við finnum þannig meðbyr, þær allir á þessari vegferð að vilja komast áfram í sínum stafrænu lausnum og bjóða góða þjónustu. En það eru allt of margar hindranir, hvort sem það er lagaumgjörðin, hvort sem það eru gögn, hvort sem það eru gömul kerfi og tól sem að koma í veg fyrir það að við getum hlaupið eins hratt og við raunverulega viljum. Þannig ég sé fyrir mig framtíð þar sem stofnanir deila gögnum og tala saman í rauntíma hvenær sem er, hvar sem er. Og hvað þýðir þetta? Þetta þýðir auðvitað það að í stað þess að vera orðinn of seinn eftir hádegi og föstudegi að hringja og fá afgreiðslu á sínu erindi, þá get ég hvenær sem er, allan sólarhringinn, allan ársins hring, hvar sem ég er staddur í höfuðborginni eða út á landi eða ekstra út í heimi, ég get alltaf afgreitt mig sjálfur eða sjálf í sjálfsafgreiðslu beint á netinu. Þetta er sú framtíð sem við viljum sjá. Og við erum á hraðri leið í þessa framtíð og það er gaman. Það er rosalega skemmtilegt að koma inn í verkefni þar sem að finna hérna meðbyr. Teymið var komið af stað, það var búið að vinna gríðarlega góðan undirbúning og nú erum við farin að hlaupa og getum hlaupið hraðar og hraðar. Ísland.is hefur einfaldlega það markmið að einfalda líf fólks með því að bæta stafræna þjónustu. Með þessu þá spöðum við tíma okkar allra, okkar sem einstaklinga, fyrirtækja, starfsmanna, stofnana og okkar allra. Við aukum hagræði vegna þess að þetta getur sparað gríðarlega háar upphæðir. Og þetta er jákvæð umhverfisáhrif. Og við höfum sett okkur það markmið að Ísland komist í allra fremstu röð. Við erum að horfa á lausnir eins og Norðurlandaþjóðirnar eru að nýta. Við verðum fyrirmynd annarra þjóða og við vitum það. Við höfum þekkinguna, við höfum færnina, við höfum innviðina og við erum fljóta að fara af stað. Við vitum það, við erum lítil þjóð, við erum kvik og við getum á tiltölulega stuttum tíma komist í hóp allra fremstu þjóða í heiminum. Og við eigum heima í fjármála- og efnahagsráðuneytinu sem ég vil nú reynda að kalla tæknimálaráðuneytið. Þetta er orðið stór málaflokkur, skiptir okkur öll miklu máli og þannig ég segi þetta í bæði gríni en þó nokkur alvöru að Bjarni sé minn tæknimálaráðherra. Teymið okkar, við erum lítið teymi, við erum í dag 8 manna teymi og má deila því að við erum að bæta við einnig niður í stöðu þjónustustjóra Ísland.is til þess að bæta og hjálpa við að kynna þessa þjónustu og hjálpa fólki og fyrirtækjum í landinu að nýta betur þá stafrænu þjónustu vegna þess að við áttum okkur á því það er ekki nóg að tækni sé til staðar, við þurfum að hjálpast að koma þessum lausnum á framfæri, hjálpa fólki á öllum aldurshópum hvar sem fólk er statt í þjóðfélaginu að nýta sér þessar lausnir og þessa tækni. En við erum líka mjög stolt af því að þetta er lítið teymi og þannig er þetta hugsað. Við sjáum fyrir okkur að þetta sé áfram lítið teymi af verkefnastjórum og stjórnendum, en við vinnum með þverfaglegum teymum úr atvinnulífinu. Við fórum núna í byrjun árs í stórt þverfaglegt útboð
þar sem að við réðum inn í gegnum rammasamning raunar fyrsta sinna tegundar þar sem að var farið eftir svokallari kvikri aðferðafræði þar sem við erum ekki að bjóða út ákveðið verkefni heldur erum við að auglýsa eftir þverfaglegum teymum úr atvinnulífinu og þetta voru 18 teymi úr atvinnulífinu og hér má sjá fyrirtækin, nokkur af þeim fyrirtækjum og undirverktaka sem hafa verið að vinna með okkur. Og það sem að mér finnst skemmtilegast við þetta fyrirkomulag er að sjá samvinnuna hjá þessum fyrirtækjum. Ég hef stundum lýst þessu svolítið eins og að vera valin í landsliði. Við þekkjum það í félagsliðunum og þessi fyrirtæki eru á markaði ofta að keppa sín á milli. Þannig er það líka í félagsliðunum. Þegar þú ert í félagsliði þá keppur það er hatur barátta boltan og mörkin og sigurana í leikjunum við næsta félagslið. En þegar þú ert valin í landsliði þá fara allir að vinna saman. Og það hefur verið ótrúlega skemmtilegt og flott að sjá þessa öflugu samvinnu, þessara ólíkru fyrirtækja, allt frá stærstu fyrirtækjum landsins yfir í pínulítil hugbúnaðarhús og hvernig það vinnur saman. Enda eru þetta sameiginlegir hagsmunir okkar allra, þetta eru sameiginlegir fjármunir okkar allra sem við erum að vinna úr og þess vegna skiptir þetta mjög miklu máli. En til þess að komast áfram, þá þurfum við að hafa leiðarljós. Og mér langar að segja ykkur örstutt frá því hver okkar megin leiðarljós eru í þessari vegferð. Númer 1. Við erum að byggja alla okkar þróun á opnum hugbúnaði. Og það er mjög gaman að segja frá því að við höfum nú opnað allan kóða á bakvið nýjan vef island.is með það leiðarljósi að aðrar stofnanir, fyrirtæki, almenningur geti jafnvel nýtt sér þennan kóða og það sé ekki verið að kaupa sama hugbúnað aftur og aftur af hinu opinbera, heldur getum við nýtt á fjármuni sem fara í áframhaldandi verkefni í það að byggja ofan á þennan hugbúnað sem er til staðar og endurnýta hann og verið þannig mun skilvirkari í öllum okkar verkefnum. Við ætlum okkur að opna vefþjónustur ríkisins. Vegna þess að leið og við erum búin að opna vefþjónustur þá er hægt að fara að búa til virðisaukandi lausnir ofan á þau gögn og þannig hugbúnað sem ríkið hefur skapað. Þannig getur atvinnulífið komið inn og byggt ennþá flottari og betri lausnir heldur en ríkið gerir og á að gera. Við byggjum ákveðin sameiginlegan grunninnviði en svo tekur atvinnulífið við og getur bætt betur. Með því að opna þessar vefþjónustur svokallaðar, þá byrjum við þeirri vegferð að frelsa gögn úr lokuðum kerfum. Það er einfaldlega staðreynd að það er allt of mikið af gögnum út allt. Í ýmsum kerfum, gagnagrunnum, vefjum sem eru lokuð inni. Og ég fullyrði það að það mun hafa gríðarleg áhrif á verðmætasköpun í samfélaginu þegar okkur tekst að leysa þessi gögn úr læðingi þannig að fólk, fyrirtæki, stofnanir, einstaklingar og svo framvegis geti nýtt þessi gögn til góðra verka. Og við þurfum að leysa úr hindrunum sem til staðar fyrir því að opna fyrir gögn. Og númer 4, að þá erum við að horfa á notendamiðaða hönnun. Þetta er lykilatriði. Ég nefndi á 163 stofnanir ríkisins. Það segir sig sjálft að þinn almenni borgari veit ekki alltaf hvar hann á að byrja, hvert hann á að leita. Þannig að við þurfum að hugsa þetta ekki út frá stofnunum eða kerfinu sem slíku, heldur hugsa þetta út frá notendunum og hjálpa honum að tengja saman ólíka stofnanir og ólíka nálgun. Þannig að við þurfum að horfa á notna með hönnun, eins og þið sjáðu hér eru svokallaðir lífsviðburðir sem verða kynntir betur á eftir. Og þá ætla ég að segja ykkur aðeins frá þessari stafrænu verkfærakistu sem við erum að búa til, byggja upp og hvernig hún getur nýst stofnunum og öðrum aðilum. Ég vil í dag kynna nýjan vef island.is í svokallari þróunarútgáfu eða beta-útgáfu. Hann er í dag, frá með deginum í dag, opinn öllum, þannig þið getið farið inn á island.is og Jónatan ætlar að koma hérna eftir og segja ykkur ennþá betur frá honum. En við ætlum að fá að sjá síðan örstutt myndband sem lýsir aðeins þessari sýn fyrir okkur. Beint að efninu. Vantar þig sakavottorð? Ertu að flytja lögheimilið þitt? Sækjum fæðingarorlof? Eða þarft að framlengja lífsseðil? Vissir þú að það er til staður
þar sem getur nálgast alla þessa þjónustu. Já, og sömuleiðis upplýsingar fasteignaðina, námið, heilsufarið og skattinn. Sótt alls konar leyfi, skilríki, vottorð og lyfseðla, allt á einum stað. Það þarf nefnilega ekki að vera flókið. Þú ferð bara inn á island.is. Nýtt og endurbætt island.is er vettvangur fyrir alla opinbera þjónustu. Öruggt og aðgengilegt svæði þar sem þú getur nálgast öll þín gögn og gengið frá þínum málum hjá hinu opinbera. Og þetta er bara byrjunin. Svona virkar island.is. Þú færð yfirlit yfir alla þjónustu hins opinbera á einum stað, óháð stofnun. Þú getur gengið frá þínum samskiptum við ríki og stofnanir í sjálfsafgreiðslu. Þú getur nálgast allar þínar upplýsingar, gögn og stöðu umsókna. Þannig takmörkum við pappírsnotkun, umsýslu, ferðir milli ólíkra stofnana og óþarfa flækjustig. Þetta á ekki bara við einstaklinga. Island.is stórbætir aðgengi fyrirtækja að allri opinberri umsýslu. Hægt að stofna fyrirtæki algjörlega rafrænt og sækja inn ýmsu leyfi hjá ólíkum stofnunum. Þetta gerist auðvitað ekki allt í einu. Smá saman bætum við þjónustuna og aukum upplýsingaflæðið með góðri samvinnu. Straumur upplýsinga frá opinberum stofnunum og ráðuneytum tryggir að öll gögn séu uppfærð, samræmd og örugg. Þannig geta stofnanir unnið saman í stað þess að senda fólk erindisleysu með endalausar umsóknir milli mismunandi bæjarfélaga. Þannig verðum við öll á sömu síðu og komumst á einfaldan og öruggan hátt beint að efninu. Island.is. Þannig að þetta, Island.is, nýji vefurinn, er eitt af þessum tólum í okkar verkfærakistu sem að getur strax byrjað að gagnast ykkur öllum. Við viljum gjarnan fá endurgjöf á hann. Við erum í svona þessum þróunarfasa, þannig að þið getur öll sent inn ykkar ábendingar og tillögur hvernig við getum stöðugt bætt hann. Vegna þess að við erum bara rétt að byrja þessa vegferð. En grunnkerfin, gögn og sértæk þjónusta, hún er áfram hjá stofnun. Þannig að þrátt fyrir að við séum með þessa miðlæga þjónustuvef Island.is, að þá liggur sérþekkingin, gögnin og fleira hjá stofnunum. Það sem er lykilatriði er að þessi gögn flæði á milli. Og við nefndum hérna áðan X-Road eða strauminn og hann er komin upp, tilbúinn. Fyrstu stofnanir eru byrjaðar að tengja straumnum og straumur er einfaldlega samskipta og öryggislag þannig að gögn og upplýsingar geti flætt á milli stofnana óhindrað á öruggan hátt en á staðlaðan hátt einnig. Þannig að það þurfi ekki hver stofnun að tengjast, það þurfi ekki allar stofnunar ríkisins að tengjast til skattsins. Heldur sé þetta einn upplýsingastraumur, upplýsingahraðbraut sem að stofnanir og aðrir geta tengst inn á til þess að fá aðgang að gögnum. Og það er mjög spennandi að sjá hvernig þróun verður í þessu núna á næstu misserum og árum. Þegar við sjáum stofnanir á borð við Þjóðskrá, Landspítalann, Heilsuveru, Skattinn, tengja straumnum og byrja að geta deilt og miðla upplýsingu sín á milli á miklu öruggari og einfaldari hátt heldur en áður hefur verið hægt. Þannig að straumurinn er einn af þessum tólum í verkfærakistunni okkar til þess að auka aðgengi fólks að stafrænni þjónustu. Við erum að búa til fyrir þá sem er í hugbúnaðarþróun, hvort sem það er hjá hinu opinbera eða einkaaðilum. Við erum að opna fyrir vefþjónustu hins opinbera og þetta snýr að því að einfaldlega búa til lista yfir allar þær þjónustu sem til staðar eru. Að búa til lista yfir öll gögnin. Að búa til þróunar handbækur. Eins og við sjáum stærri fyrirtæki út í heimi gera, Google, Facebook og þessi stóru fyrirtæki. Þau eru með sérstakar handbækur fyrir fyrirtæki og fólk sem við tengjast og byggja ofan á þeirra lausnir. Og þetta sjáum við fyrir okkur hjá ríkinu í dag. Nú, við erum sömuleiðis að styrkja innskráningar og umboðskerfi vegna þess að við sjáum fyrir okkur heim þar sem að ef ég byrja mína vegferð að leita opinberri þjónustu inn á island.is, ég skrái mig þar inn með rafrænum skilríkjum í gegnum nýtt innskráningar og umboðskerfi. Sama kerfi veitir mér aðgang á öllum öðrum stofnunum, hvort sem það er Heilsuvera, Þjóðskrá, Hagstofan eða Skatturinn. Og ég geti á mjög einfaldan hátt flakkað á milli án þess að þurfa að fara á skrá mig inn aftur og þar geti ég byrjað og flakkað á milli og nýtt á þjónustu. Nú, Bjarni nefndi hérna stafræna pósthólfið og við erum að fara í þá vegferð núna að stórefla það til þess að gera öllum opinberum aðilum kleift að senda stafræn gögn
og þau verði jafn hátt sett og það að senda bréfpóst á lögheimili. Þannig að þetta er stórt atriði sem við erum að leggja áherslu á. Mínar síður, enn eitt dæmið þetta tól í verkfærakistunni. Mér skilst að það séu í dag til það bil 74 mismunandi síður hjá hinu opinbera. Það segir sig sjálft að það er of mikið fyrir hina almenna borgara að vita hvert hann á að fara. Það verða heldur ekki ein endilega, en við þurfum að finna þennan milliveg þannig að við séum að samnýta hlutina og séum ekki öll að finna upp hjólið hvert í okkar horni. Þannig að við erum að byggja þarna ákveðna innviði fyrir mínar síður sem stofnanir geta sent gögn til, en einnig nýst sér okkar lausnir við það að þróa sjálf. Þarna inni verða líka skilaboð, áminningar, samskipti. Hugsuðum hvert uppáhalds stafræna þjónustan ykkar eða appið ykkar. Að þú getur fengið áminningu það hvað þú ert eftir að gera. Þú ert eftir að skila skattskýrslunni. Þú ert búin að sækja hvernig er staða umsóknar. Ég hef búin að sækja fæðingarorlofi. Hver er staðan? Hvað á ég að gera næst? Og svo framvegis. Ímyndu ykkur þann heim að vera með þetta í farsímanum og þú farið einfaldlega áminningu það, heyrðu, þú ert ekki búin að skila skattskýrslunni. Ætlar ekki að gera það í dag. Og tímabókunarkerfi. Það er önnur hugmynd. Bankarnir til að mynda hafa tekið þetta upp núna og mörg fyrirtæki, sérstaklega á þessum síðustu tímum, að í stað þess að þurfa að mæta persónu, ef þú vilt fá persónulega þjónustu sem að raunverulega og sannarlega þarf áfram að vera til staðar í ákveðnum tilvikum, að þá getur einfaldlega að panta tíma hjá stofnuninni og farið og hitt fólk. Nú eða hitt einfaldlega starfsmannsstofnunar í gegnum fjarfund. Þannig að það eru svona miðlægar þjónustu sem við erum að búa til þess að hjálpa stofnunum að veita ennþá betri þjónustu. Annað dæmi er snjallmenni. Margir eru farnir á stað nú þegar í flotta vegferð með snjallmenni, en við sjáum fyrir okkur að tengja þau alls saman. Það væri mjög taktískt ef ég fer inn á vef þjóðskrár til að mynda og spyr einhverjar upplýsingar, en svo kemur snjallmennið þar sem tekur á móti mér að það segir, heyrðu, nei, þú átt að tala við skattin og þessar upplýsingar. Og hann getur sendt mig sjálfkrafa í snjallmenni hjá skattinu og tengt hann á milli og tala saman. Svona framtíð sjáum við fyrir okkur í þessum heimi. Og það eru margar flottar svona lausnir sem við getum unnið saman í því að búa til. Og hér að lokum að þá sjáum við fyrir okkur að á næstu árum verði byggt nokkuð svona markaðstorg fyrir hugbúnað. Ég nefndi dæmi þessi stóru tæknifyrirtæki úr Kísildalnum, þar sem ég bjó áður, Google, Facebook, LinkedIn og þessi fyrirtæki. Flest þeirra hafa byggt upp það sem er kallað markaðstorg eða plattform fyrir aðra til þess að búa til lausnir, hugbúnað, ofan á. Og þannig sjáum við fyrir okkur að einkaaðilar geti komið inn, byggt á okkar hugbúnaði, bætt við hann og búið þannig til markaðstorg fyrir hugbúnað sem að nýtist almenningi og fyrirtækjum. Þannig þetta er hluti af þeirri vegferð og þeirri verkfærakistu sem að við erum að búa til þess að komast á leiðarenda. Að lokum, til þess að gefa ykkur smá innsýn, vegna þess að þetta er svo margt, þetta er svo yfirgripsmikið. Og mér líður stundum í vinnunni eins og við vitum ekki alveg hvar við erum að byrja. Það er í mörg horn að líta, það eru mjög þörf verkefni, það þarf að forgangsraða, en bara svona örstutt til þess að segja ykkur frá hversu mörg og yfirgripsmikil verkefni þetta eru, að þá er þetta ætlaði að sýna ykkur svona smá lista, svona okkar vegvísi af því verkefni sem við erum að vinna að núna bara strax í haust og vetur og á næstu misserum. Og þetta er langt í frá tæmandi listi. Hér má sjá nokkur af þeim verkefni sem eru núna á döfinni strax á næstu mánuðum. Við erum að opna vefinn í dag, mínar síður öflugri. Við erum að taka fyrstu skrefin með sýslumönnum og þjóðskrá í rafrænum þinglýsingum. Það mun komast til framkvæmda í áföngum, það gerist ekki á einni nóttu og margt fleira. En það er líka app á leiðinni, það mun koma app á næsta ári. Við erum að vinna í stafrænu ökunámi, að það verði ekki lengur í bókaformi með samgöngustofu. Skilavottorð ökutækja, þarna er ferli sem ennþá er á pappír. Prófskírteini úr háskólum, að þú getur farið rafrænt inn á mínasíður.íslandi.is og fengið prófskírteini þín. Fjölskyldumál hjá sýslumönnum, oft eru flókin fjölskyldumál þar sem margir koma að. Þetta eru að vinna í því að gera stafrænt. Umsókn vegabréf, byrjum þar þó að ég sjáum fyrir mér þessa framtíð með stafræna vegabréfið sjálft, að þá byrjum við á umsókninni. Rafrænar þinglýsingar, búin að tala um það. Menntaveru, það er uppi hugmyndir skemmtilegar hugmyndir menntaveru eða gagnagrunni í menntamálum.
réttargæslugátt sem verður fjallað hérna í fyrirlestri á eftir. Það verið að vinna flottum málum með landlækni í tengslum við sjúkraskrá. Það verið að vinna að skemmtilegum málum í félagsmálaráðuneytinu og barnaverndarstofu í tengslum við barnavernd. Það verið að vinna með fjársýslunni og skattinum að fjármálum á Ísland.is, Tryggingastofnunum með flott verkefni í gangi, sjúkratryggingar, við erum að huga netörygginu og svona gæti ég haldið áfram og áfram. Og þetta sýnir ykkur bara brot af þeim verkefnalista sem við erum með. Hann er langur, sum verkefnin eru smá og við höfum getað sýnt hann núna þessu ári að við höfum getað klárað mörg eins og ökuskírteinin, ferðagjöf, loftbrú og fleiri verkefni núna á stuttum tíma. Sum þessara verkefni eru þannig að við getum klárað það hratt og örugglega, önnur eru stærri og flóknari og taka lengri tíma. En við erum hafin í þessari vegferð, ætlum okkur að hlaupa eins hratt og við getum, en þó þannig að það sé gert á öruggan og skilvirkan og góðan hátt. Þannig að með þessu að þá tel ég að við komumst smám saman beint að efninu og verðum öll á sömu síðunni. Takk fyrir kærlega. Takk fyrir þetta, Andri, kærlega. Mjög áhugavert virkilega og líka gaman að þú talar að nýta kraft smæðarinnar sem er alltaf svo flott. Við erum svo lítið og kvikt samfélag. Það er ekkert langt á milli manna og framfærið þurfa að fara styttrilega hér en annars staðar. En það eru nokkrar spurningar sem ég langar að skjóta á þig. Já. Fyrsta heldur þú að við sjáum pappírslaus viðskipti í heilbrigðisþjónustunni á næstu misserum? Ég tel að við munum sjá pappírslaus viðskipti, já. Hvenær það verður nákvæmlega, það verður tímanlega í ljós. En þetta eru svona kannski þessi stóru málaflokkar sem eru flóknari að breyta. En það er virkilega góð vinna í gangi hjá landlækni, hjá Landspítalanum, hjá mörgum af þessum stofnunum sem að koma að þessum málum. Þannig að ég er sannfærður það að við munum á næstu árunum sjá þetta sem algjörlega pappírslausan heim. Verða til rafræn nafnskírteini með tryggri rafrænni undirritun fyrir alla borgara og allar opinberar stofnanir svo þessir aðilar geti farið að skiptast á skjölum og þinglýsa rafrænum skjölum. Og þetta er geggjuð spurning, þú sér það nú bara þarna, það er einfaldar heldur en að ég sé að lesa hérna klukkutíma spurningu. En eins og rafræn nafnskírteini, er það, og öll skírteini, munum við sjá þau? Já, ég held að það sé engin spurning. Alveg á sama hátt og við erum mörg hver farin að nota kreditkortin okkar í snjallsíma, að tækninni fleygi fram. Ég veit að það er núna verið að vinna stöðlum í Evrópusambandinu sem að setja bara alþjóðlega staðla rafræn nafnskírteini. Við fylgjumst mjög náið með þeirri umræðu og það eru samtöl og viðræður í gangi hjá okkur og Þjóðskrá og fleirum það að koma á fót rafrænum nafnskírteinum og almennum skírteinum. Ef við taka þetta áfram að þú talar við mörg hver að nota kreditkort í síma sem er líka hugmynd, við getum einfalda skattakerfi. Nú á ég og rek lítið fyrirtæki sem heitir Naglbíturinn SLF, stór samsteypa alveg. Má ekki sá fyrir sig því ég kaupi mér rafmagnsgítar í hljóðfærahúsinu eða eitthvað, að nótan færi bara automatist á skattinn, svo ég þurfi ekki að vera að prenta þetta út og finna þetta og láta einhvern bókara í Garðabæ hafa þetta svo einu svona ári allt og seint. Já, ég myndi segja að þarna væri tækifæri fyrir einkaaðila að koma af, vegna þess að ef þeir hafa aðgang í gegnum þig, til dæmis ef þú veitir einhverjum upplýst samþykki að því að senda gögn til skattsins fyrir þína hönd eða fá gögn frá skattinn fyrir þína hönd, að þarna væri rauninni að mínum mati frábært tækifæri fyrir einkamarkaðinn að búa til virðisaukandi lausnir ofan að gögn og hugbúnað hins opinbera. Frekar heldur en að þau opinbera búi til allar þessar lausnir sjálft. Algjörlega, og mjög skemmtilegt sem þú talar að ríkið búi til grunninn og við hinni eða hinnir stimplum eitthvað ofan á sem fólk vonandi nýtir. Lokaspurning, þú talar Finna og Eist áðan. Hvað af þessu sem þú nefnir er komið í gagni til dæmis hjá Finnum? Já. Númer 1, þá er það straumurinn eða X-Road, að það er samstarf sem er hjá Finnum og Eistum. Það eru þessar 2 fyrstu þjóðir til þess að innleiða það. Nokkrar aðrar þjóðir farnir að undirbúa það og við erum þar sennilega fremst í flokki. Þannig að það er eitt og þeir eru líka komnir mjög framarlega með því að deila gögnum. Í Eistarnir, gaman að segja fyrir það, þeir eru komnir með rafrænan ríkisborgararétt. Þú getur verið svona svokallar e-citizen hérna hjá Eistunum. Þannig að þeir eru komnir mjög framarlega í þessum málum. Þannig að það er margt flott að gerast. Yndislegt, Andri, takk kærlega fyrir þetta. Eftir andartak þá fáum við fyrirlestur frá David Eves sem er lektor við Harvard Háskóla í opinberri stefnumótun og hann ætlar að fjalla tækifæri Íslands í þessum málum og alþjóðlegar tilhneigingar eða trends í þessu. Komum eftir andartak, bless.
Takk fyrir. Setjist þið aftur. Takk. Þetta alltaf mikið. Þá komum við að næsta fyrirlestri og þetta hann David Eves sem lektor við Harvard Háskóla í opinberri stefnumótun og ætlar að fjalla tækifæri Íslands og svona alþjóðlega trenda eða tilhneigingar. David, can you hear me? I can. Excellent. How are you feeling? I'm feeling great. I'm really excited to be here. Yeah, excellent. We're really excited to hear what you have to say. So please take it away. The floor is yours. Thank you so much. Thank you so much for having me. As I said, I'm very, very excited to be here. I have many connections to Iceland and have visited your country a number of times. And so I'm just thrilled to be able to talk to you. I am actually also, part of what I'm doing in my responsibilities here at Harvard, I'm running a program on digital transformation for the chief digital officers for a number of for capital cities across Europe, of which the Icelandic team, the Reykjavik team, is part of. And so if they're in the room or online, they're actually seeing me for maybe the 6th or 7th or 8th time because they're part of a course I'm teaching. And they've been wonderful to work with, and I'm actually going to probably showcase them a little bit in the next couple of weeks when we bring all of these chief digital officers back together. Before I get started, maybe just a few words about me and who I am. I'm a lecturer of public policy at Harvard University, where I teach on digital transformation. My background is a little bit more varied. I actually started off as a negotiation expert, which has proven to be enormously helpful because one of the things that I think you probably are already aware of is that as difficult and as challenging as the technical issues are, the human challenges are always bigger and more difficult. And so having a background in thinking about conflict and managing disputes and managing differences has proved to be enormously helpful in the digital transformation space. Every year I teach 2 exec ed programs, and then I teach like several hundreds of degree students who are all doing Masters of Public Policy and Masters of Public Administration. And then in addition, I do things like this. I'm also very pleased to say that I train the Presidential Innovation Fellows every year at the White House and the Code for America Fellows at Code for America. So I've spent a lot of time with technologists who are trying to change the way governments work. And then the final piece I do is every year I convene digital transformation experts from countries around the world in June just to share best practices and talk about what's going on, of which Andrew from Iceland joined us this year for the first time. It was a real pleasure having him and some of his team. So let me talk about, here's what I want to say today. There's kind of 4 key points. I want to talk about where we are kind of as governments around the world. What's the current state? I think there's an emerging North Star where people are trying to move towards, of which Iceland is now kind of positioning itself to be at the forefront of. So there's a North Star about where people agree that governments need to get to when it comes to thinking about technology and service delivery. There are a number of emergent strategies about how to get to that destination. And then I think there are some unique advantages that Iceland has that I want to talk about. So I'm going to try to do all of this in a relatively quick period, ideally under 20 minutes, to leave a few minutes for questions because I'd love to hear concerns or ideas or questions that you all have. So let me start with where we are. So most governments in the world, if you kind of look at them, you can kind of break them down in being something that's relatively simple, right? So there's the agency or the department. There's applications that they're trying to run, and that could be getting a driver's license, getting a passport, signing up for a benefit, paying your taxes. Whether that happens in paper or online, I'm indifferent, but it's an application. And then there's the data that you're storing about those processes so you can remember, well, how much did David pay in taxes last year, or what is his driver's license? I know there's a lot more going on in a given government agency, but in a really abstract and simple sense, this is all that I really feel like I have to concern myself with. And then, of course, in a given country, or at a city level, there's all sorts of agencies or departments within that government. And when you think about the activities that they do, they all have to authenticate that user. Often you have to enter an address, you have to enter in some sort of identifier, a social security number, and then you got to fill out a form to do any service. And then that agency will then store or save that information for future use. And what you'll notice right away on this chart is in our current state, we often build these services kind of vertically integrated. And so every single time you go to a different agency or a different ministry or a different part of the city, you often have a different username. You have to re-enter your address. You have to provide some custom information that they want, and you've got to fill out a form. And we're rebuilding those systems over and over and over again. This is where we are in most governments. And the challenge
everybody recognizes is that there's a lot of duplication and effort here. There's very, very few standards. And so your citizens are running into different experiences across the government. And that can be confusing and even threatening, where you're worried that entering the wrong information means that you'll be denied a service or denied access. The reality is actually worse. This problem is fractal. So if we were to zoom in on, say, just one of those services, say like the tax department, you would see they actually have multiple services that they run, and each one of those services is a vertically integrated solution that's usually stovepiped and separated from all of the other solutions. And then, they're saving that information about what's going on in that service in various different locations, sometimes secure and sometimes not. I hope that this very simple representation resonates with you, and many of you see the work that you do today as being working on systems that look like this. And the real question is what are we going to do next? How are we going to get out of this world of these kind of these like siloed, vertically integrated solutions? That's the kind of the North Star vision. And so the North Star vision is that we're going to move from a world that looks like what I just described to a world where there are some shared services, some common data registries that get used by different ministries, but are really kind of like tapping a canonical source. And this is really kind of what the Estonians have put together, which is that they've worked very hard to make sure there's only one source of truth for any given piece of information, and all the other players have to go and grab the information from that one source of truth. And then they've created a very nice interface layer to connect those various systems together and ensure that only authenticated and appropriate people are gaining access. So this is kind of like, this for me is what the future looks like. Another way of depicting that is a nice image that a former fellow who was with me here at Harvard did. This is Richard Pope, who has a wonderful report about the governance of digital platforms that I encourage you to download and read. He modeled it like this, where you have, you can imagine this as a representation of government where you have citizen-facing services at the top, and then you have this kind of common set of infrastructure, so like some common platform services, so sign-on, payments, things like that. And then at the very bottom are the canonical data registries with information about your citizens or about assets that you're tracking and managing in your government. And that this kind of visual representation of the kind of architecture of government is where I think people are trying to go, and where the Estonians have managed to go more than I think anybody else. So if we accept this as a form of North Star where we're trying to get to, what I think is interesting is the range of strategies that we're seeing around the world about how people are trying to get to that destination. So one strategy that we've seen is what we call the kind of come in high strategy, which is we're going to go try to make the services that are facing citizens more user-friendly, better user experience, maybe standardize, like the design, there's a design standard, or, find design patterns, standardize those services so they're kind of easier for citizens to navigate. But to be clear, we're not touching any of the deeper, we're not creating shared services. We're not touching any of the databases. So we're going to come in high. And the theory of change here is that by doing the work here, we'll gain support of they'll see the benefits, and we'll gain support of politicians. We'll learn about these systems, and then we can leverage this to go deeper into the system and then start to build shared services and start to tackle the shared databases. So we come in high, we build public support, we build political support, and then we drive deeper into the organization. The opposite of that is more what the Estonians did, which is what we call come in low, which is the Estonians really focused on creating this set of canonical data registries and then connecting them together on the X road. And I think even my Estonian friends, I think, would concede that the user experience of their services has maybe lagged behind what others have done. They haven't always been as easy to use or as aesthetically appealing, but the underlying infrastructure has been vastly more sophisticated. So it's been easier for them to create new services. Now they're spending more time thinking about how to make them more beautiful. But they started at the bottom to use those to then start to create shared services and then start to rethink
what the citizen-facing services would look like. So this is a come in low strategy. Another model for doing this is something we call land and expand. This is where a government chooses a single service, redoes that service on all the layers simultaneously. So Argentina, with its work of digitizing its driver's licenses, as I think is an interesting example of this, where they redid the database, they created some shared services, and they redid the front-end user-facing experience almost simultaneously. And then they're using that infrastructure to then go and figure out what is an adjacent service and pull it in, an adjacent service and pull it in. I think there's a case to be made that the Koreans may have taken this approach as well, where they initially designed services to make it easier for you to fill out some forms, and then they've just been adding more and more services and more capabilities over time. Another strategy that we're seeing is coming in the middle and just actually building shared components that all the different agencies can use. And so this is I think most prominently seen in India with the creation of Aadhaar, which is their biometric identity system, where now every Indian citizen can authenticate into a service using their fingerprints or a retinal scan. They didn't go and play with the underlying databases. They've just been connecting that authentication system with like the millions of databases that they have. And they didn't necessarily make the services that citizens actually use, so getting a passport, getting a driver's license, those did not necessarily get better, but they got easier to authenticate yourself into. They've built other of these centralized services too. So I think of payments, their UPI standard and the way they've driven that into the marketplace is another kind of shared component that they've pushed into the government and even in some ways into the private sector. And I think they're using those shared components now to begin to get governments to think about how they might construct canonical databases and then how they can improve the user experience on the service layer. Only 2 more to go. Another strategy we've seen is just an emergent API strategy. I think this is mostly seen in Canada and the United States. And this is, you have digital teams or consultants going in and fixing services, making them better. And every time they do, they just attach APIs to all the services and the databases they can find in the hopes that maybe in the future, these can be stitched together in some ways. And so you start to cultivate more and more APIs, and maybe you can start to use them to create more shared services and link different systems together. And then the final one is, I think a lot of people are kind of not doing anything and are just kind of waiting for Microsoft and Amazon and the big platform players to come along and solve all these problems for them and figure like it'll just be made better by them. So I share these strategies because I want everybody here to understand, I think there's convergence on what the North Star is that people are trying to get to, this model of canonical data registries, some shared common platform services, and then better user design on the service delivery side and building that out. And I think, again, the Estonians have a very compelling vision about what that looks like. But there are a number of different approaches that one can take there. And I want to share these because I would love to encourage debate in Iceland about how we're going to get there and what are the different parts of Estonian government going to do. Because you might actually have the local governments engaged in one strategy and the national government engaged in a different strategy that are not in conflict. They're just different, and they need to recognize why one's doing the other and find ways to help and support each other. A point I want to come back to in a little bit. So I hope that you see these strategies and can see ways to begin to debate them. Now, one reason I'm so excited to talk to you is I'm a huge fan of Iceland. I've very much enjoyed my time there and have had a great time, but also you are just very, very well positioned to do this in ways that I think other countries are not. You have some assets that other countries simply cannot have. And sometimes I'm worried that you don't even know what those assets are, and that you may even see some of the things that are assets for you as liabilities. But I actually think this is not the case. So when I think about the assets you have, some strike me as relatively obvious. I've been very struck in my conversations with my Icelandic friends and just kind of looking at the data. There's clearly, there's a higher degree, although your population may be small, there seems to be
there's a high degree of internet penetration. There's a high degree, your consumers, your citizens are more sophisticated on average than many other countries would be. Internet literacy is high. And even this, like the skills of software development, design, are probably higher per capita in Iceland than you would find in many other countries. And so you have this natural talent advantage that I think is very, very interesting. And your public is already with you on this journey in a way that's not always true in other jurisdictions. This is a very significant advantage that should not be underestimated. I think this is probably assumed by many of you in the room, and you kind of go, yeah, that's just the water that we swim in, we're comfortable with it. But actually, it's a huge competitive advantage, and you shouldn't lose sight of that fact. The second is the size of Iceland. I kind of put this together because I was kind of thinking about Iceland and Estonia. And, you are geographically both relatively small and population-wise relatively small. I think some people would see that as a disadvantage, that the number of resources may be fewer in a smaller jurisdiction. I actually think this is a huge advantage that you have in that it allows you to move more quickly and that the coordination costs are so much lower. When I think about my colleagues that I work with in very large governments, these huge ministries, they have an enormously difficult time just talking within themselves, forget about across these ministries, and talking to different levels of government and coordinating is a massive effort that's required. Whereas you, I think, need to figure out ways to create loose, adaptive networks in your government. I'm sure they already exist in spades. And at your size is just an enormously compelling advantage here. And I just don't want you to lose sight of that. Another thing that I think is important about the size is actually having a weaker set of resources, having less money is, I think, an enormous advantage in this space. It's always worth remembering that when the Estonians started on this journey, their GDP per capita, I think, was something in the order of like $2,000 US. And even today, their GDP per capita, I think, is only kind of 26, maybe coming up to $30,000 US. It doesn't place them in the kind of top tier of like the wealthiest countries in the world. And this, I think, has actually been a source of advantage. When it comes to governments and technology, I have often found that having lots of money simply gives you the affordance to make bad decisions. You can afford to make bad decisions. But when you have very little money, you actually become constrained and think a lot about efficiency and scalability, and you actually make very difficult but good decisions. I also just threw in there your winning record against Estonia in football. So while they may be more advanced of you than today in digital government, you are more advanced than them in other ways, and you should never let them forget that fact. And you should chase and try to come and overtake them on the digital front. You're more than capable. If your football team can beat them, a country with a population that's 4 or 5 times larger than yours, to say nothing of the fact that you were able to beat England, I think you can come back here and you can beat them on the digital front as well. And I think they would enjoy and relish the competition. And that is actually my final big advantage is you're able to leverage the work that's been done by Estonia and by Finland. I'm so excited that Iceland has joined NIS. I'm really impressed by the work that NIS is doing and think this is a very, very compelling model. And so this is just an advantage that you're going to have that others are not. And so when I put all these advantages together, if this is, again, I want to be very sensitive. I'm not sure I know enough to say this is what your strategy should be. But if I kind of play around with plausible strategies, one world I can imagine is maybe you should be working across the government tiers because you're small enough that that's actually easy to do. And I would maybe have my local governments and the ministries just focused on the user needs and figuring out what are the design patterns and not working in isolation, each one figuring out what the design pattern should be and how their users want to engage with them, but actually working together to figure out what are all the common design patterns, and let's move towards a standardized approach so that when a citizen comes to an Icelandic web page, everything feels very familiar, even if they've never been to the page before. And that's true not just within a ministry, it's not even just true across the national government, but it's actually true across all levels of government. This would be, I think, a relatively unique accomplishment. I don't know anybody who's doing this across multiple layers of government in the world. And it would allow you to focus the resources of the local governments and the ministries on the place where I think they have the most expertise and the most capacity. Meanwhile, the digital service team in Iceland would be focusing on the other strategy, which is the coming in low.
And their job would be to work closely with the ministries to figure out how are we going to build these canonical data sets that can serve both all of the national government, but I think critically also the local governments, so that they're not spending resources building up kind of citizen databases or who lives in their country, or who lives in their county, or who lives in their city, but they're actually able to leverage a national database that is kind of cheaper and easier to manage, and they're just leveraging that. And then, I think about payments and authentication and all of those shared services. I wouldn't have the cities going out and procuring those or building their own. They should be leveraging the national governments. And so this digital service team, Andrea, I don't know if this is exactly where you'd be focused, but I can imagine very much a strong focus on your team here and allowing the ministries maybe to build out more, like hiring consultants and working with user design experts to build out the top part. So this would be like a really interesting model for me to think about how I might approach this problem in Iceland that I think you're really uniquely positioned to do. The third player that I've not included in this is the private sector, who I think could be helping advise on both of these fronts. And because of your smallness and your nimbleness, the private sector could then work with you and learn quickly. And you could then go out into a global marketplace and show how you've done this at a certain scale, and then help kind of medium-sized countries figure out ways to either adopt the X-Road or engage in similar types of digital transformation. And you'd be uniquely positioned because of your success domestically. Okay, I'm not going to talk about this, but I just want everybody to be aware. My friends in Reykjavik who have been with me have been doing this themselves, so I'd actually love for you to talk to them at some point if they would want to run a session. But one thing that we did do here at Harvard is we created a digital services maturity model, and we have a report where we describe it, and then we talk about what are the various capabilities that a government would want to have. I know Andrea has seen this, and I know the team in the city of Reykjavik has seen this. I'm not going to go through it in detail, but it might actually be interesting to have the Icelandic national team and the Reykjavik team talk about how they both filled out this maturity model and have a debate about what their competencies are and where their strengths are and what they're focused on trying to build more capability in, because I think that conversation could be useful. And then other cities might try to do something similar, and it could be a useful way to kind of talk about where the capabilities are that we have, and then figure out how should we be jointly investing. Because again, platform services are part of the capabilities here, and I'm not sure how much we should be asking the local governments in Iceland to be doing that. And so if the national government said, we're going to take that on, then they could then say, oh, let's not invest in that. Let's go invest in some other areas. So this is a nice chart that I think is a useful tool to help people just understand what capabilities they have and really encourage the teams to talk to one another and understand where they're at and kind of disabuse themselves of misleading themselves to think that they have strengths that they don't. So I'm going to pause there because we're at 23 after and we only have till the half past. I'd love to kind of just open the floor up and hear if there are a few questions or concerns that people have. But I hope this kind of exploration of what other governments around the world are doing and the strategies they're taking just kind of open your mind to the possibilities, and that there's a really interesting kind of conversation about strategy here in Iceland that's actually across all levels of government that I think you are just very uniquely positioned to have. Okay, thank you, David, so much for your great talk and your insight. We are experiencing a little bit of technical difficulties, but we heard you loud and clear. Thank you. And we got quite a few good snaps of your freeze frame and your beautiful smile on the screen. I have a question for you. It's sent in by one of the viewers. Do you believe a small country like Iceland can become a global leader when it comes to digital and public service? Yeah, so I think this comes back to one of the points I was making, which is your size would allow you, sorry, there's just a feedback echo, so I don't know if someone can mute the audio coming in from the, thank you. So I think your size does allow this. And where I would be focused is, where I was kind of talking earlier about this Icelandic strategy that I would be thinking about, which is that most governments really can only focus just on their own ministry, sometimes at one level, if they're really lucky, at one level of government, say at the national level of government. The fact that you're smaller means I think you can move faster. So you're gonna get ahead of a whole bunch of other governments and you're gonna learn more. So you're gonna have best practices to share. But then your size, I think, could allow you to coordinate across the national and the local government simultaneously. And almost no one is thinking about that right now. Nobody's doing that work. And if you were able to do that
then I think your government and the private sector that's supporting it would be really well positioned to then go out to the world and say, here's how we did it in a way that no one else has done yet. Thank you. Thank you so much, David. Do you have any questions from the auditorium? Oh, yes, Andri. Ja. Er du med mikrofon? David, thank you so much for the talk. What are some of the pitfalls that you've seen in governments around the world in this journey? Yeah, I'll repeat the question. What are the pitfalls you have seen other governments fall into in this area? Yeah, I think the biggest pitfall is actually trying to do too much and not figuring out the high leverage places to go and start. So it does feel to me that the Indians and the Estonians have very, very different approaches to this problem, but the one place where they're united is in figuring out how you create a unique identifier that allows you to connect information and services from across all of the government to a given citizen. And that suggests that that's a very high leverage capability that you want to build. And so I think that the danger is there's so many places you can go. There's so many problems that one can tackle that actually focusing on the high leverage ones that if you solve those will then make subsequent problems easier to tackle. That's where you've got to get the political capital and the technical capacity and the public buy-in to go focus on those. And sometimes focusing on them doesn't yield like the shiny new object or the kind of the big pizzazzy flash that people are looking for, but you've really built core infrastructure. I think of this as, you're really building the plumbing. While you're doing it, everybody hates the people who are putting in the pipes and putting in the sewage system. But once they have a sewage system, they love it, and then they almost immediately forget about it. They forget it exists. It just becomes part of their life, and they're so grateful. But if you took it away, they'd be very, very, very unhappy. But this is the type of work that we need to be doing. It's really important. It's often hidden. It's not necessarily going to get you a lot of kudos, but it's absolutely essential. There's so many other things that are dependent on it. And once you have it, if you take it away, everybody realizes nothing works. Maybe just quickly, the trap, I think, is actually to get overly focused on trying to solve all the citizen services without building the kind of shared infrastructure that's going to make that job easier. And the trap there is that people will love you and the services will be better, but have you really increased the capability of the organization to do that at scale, faster, better, and cheaper? Okay, thank you so much, David. There's another question. Are spatial information a part of the base data, and is it part of the shared idea of X-Road? Does that include OGC standard? Yeah, when you look on the X-Road map, they have that I don't have the slide here, but they have their famous diagram of the X-Road. There is I don't know the specifics, so I want to be cautious, but there is a box that they have with kind of GIS in it. I don't know what the standard is that they use, but it's clear to me that spatial information is part of their kind of view of canonical data and kind of data registries that you want to have plugged in. And part of that is just, knowing the addresses, all the valid addresses in your country is an enormously useful piece of information to have. And you can't do ask once. You can't validate where people live unless you have something along those lines. So I definitely think this is part of the future. Okay, thank you so much, David. It was a great talk. Great to see you and listen to you, and thank you for your insight, and take care and stay safe. Thank you so much. I hope you all have a good time. Yeah, we're having a blast, man. Thank you. Woo! Eftir andartak ætlar Jónatan Arnar Örlygsson, verkefnastjóri hjá Stafrænu Íslandi, að koma og kynna nýjan vef og tala hvað hefur breyst í þjónustunni. En endilega þeir eru að horfa á þetta heima, ef þau eru í full screen til dæmis, þá dettur út svona litli glugginn hægra megin við. Þar getið þið sent inn spurningar.
Þannig endilega hendið á okkur spurningum og það er hægt að gefa stjörnur fyrir fyrirlestrana. Það verður stórkostleg uppskeruhátíð hérna í kvöld sem verður ekki í beinni og glæsileg verðlaun fyrir besta fyrirlesturinn. En eftir andartak kemur Jónatan Arnar. Komið til smástund. Takk fyrir. Góðan daginn. Mér langar að þakka fyrir góða fyrirlestra og hlakka til að heyra fleiri hér seinna í dag. Mér langar líka að þakka fyrir markaðsstjóra Stafræns Íslands fyrir dagsetninguna á þessari ráðstefnu. Það setti alvöru pressu á teymið okkar í Ísland.is að koma nýjum vef í lofti og það tókst. En ég heiti Jónatan Arnar Örlygsson og er verkefnastjóri hjá Stafrænu Íslandi. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá því af hverju við erum að búa til Ísland.is og ég ætla sömuleiðis að reifa aðeins söguna aftur í tímann á vegferðinni sem við erum búin að vera í og til dagsins í dag og hvað þetta hefur upp á að bjóða fyrir okkur. Ég ætla að byrja á að segja ykkur aðeins bara af hverju. Í dag erum við með 240 opinbera vefsíður hjá hinu opinbera. Við erum með 74 mínar síður eins og hefur komið fram. Og við erum með 100 stöðugildi sem sinna vefsíðum. Allt stöðugildi sem við þurfum á að halda í stafrænni vegferð, en spurningin er getum við nýtt það betur og í meiri samvinnu. Hvað þýðir þetta fyrir notendur? 240 vefir, ég ætla bara svona aðeins að taka dæmi hér. Sama hversu góðir vefirnir eru og margar stofnanir að gera virkilega vel í vefmálum, að þá lítur þjónustan út svona fyrir notendur. Nú er ég komin upp í 20 og við getum sagt sinnum 12 þarna. Og þetta er flókið fyrir notendur. Það er flókið fyrir notendur að kynnast nýju viðmóti í samskiptum við opinbera og þetta viljum við bæta. Sumir spyrja sig, getur Google ekki leyst þetta fyrir okkur? Við leitum að þjónustu og lendum inn á réttum vef og þá ætla ég að taka dæmi. Við leitum að ökuskírteini á Google og ég fæ leitaniðurstöðu frá allavega 5 mismunandi stofnunum og þar á meðal Ísland.is. Ég vel þann hlekk sem ég þykir líklegastur, lenda á vef sýslumanna og finn þar umsókn ökuskírteini. Þar er mér vísað yfir á vef lögreglunar með 5 eyðublöðum og sem endar í PDF-skjali. Síðan fer ég tilbaka, þarf að finna aðrar upplýsingar varðandi ökuréttindi og ökuskírteini og þar finn ég upplýsingar ökuréttindi og skírteini á vef Samgöngustofu og ég finn reglugerðir undir vef reglugerðasafns. Þetta getum við einfaldað. Og hvað þýðir það í raun og veru að búa til vef? Hvað eru allir að gera? Allar þessar stofnanir, 240 vefir. Það er verið að hanna, það er verið að búa til ímynd með vörumerki sem þarf að passa vel við hönnun vefsins. Það er verið að framvinda forritara, bakenda forrita, það er verið að velja vefumsjónarkerfi, það er mikil efnisskrif og margir hafa efnisstefnu til þess að auka gæði vefsins. Það þurfa allir að huga aðgengismálum því að aðgengi á vefum á að vera fyrir alla. Það þarf að huga persónuvernd og öryggismálum. Það þarf að gera mælingar og prófanir og endalausar ítranir því að ef að vefurinn er ekki í sífelldri þróun þá verður til kostnaður eftir 5 til 7 ár að byrja allt upp á nýtt. Svona lítur opinber þjónusta út í Bretlandi. Þeir hafa verið á sér vegferð frá því allavega 2010 og eru komin mjög langt í því að notendur vita hvert þeir eiga að leita þegar þeir leita á opinberri þjónustu. Danmörk er með Borger.dk og eru
komnir mjög langt í stafræni opinberri þjónustu og sömuleiðis eistarnir. Þessar vefsíður ná mjög vel utan alla þjónustu hjá ríkinu og þetta viljum við gera. Við höfum unnið eftir þessu markmiði hjá stjórnvöldum að sett verði á fót rafræn þjónustugátt þar sem landsmenn geta á einum stað nálgast þjónustu hins opinbera og sinnt þeim erindum sem beinast að stjórnvöldum. Þetta höfum við haft að leiðarljósi og ég ætla að fara aðeins yfir af hverju þetta gott markmið. Það hefur komið fram í fyrirlestrum hér áður en við viljum einfalda líf fólks og við getum gert það með miðlægri þjónustugátt undir merkjum island.is. Við getum sömuleiðis samnýtt afurðir úr allri þróun sem gríðarlega dýrmætt, bæði kostnaðarlega séð og eins til þess að bæta upplifunina sem ég sýndi hér áður, að notendur þekkja viðmótið og upplifa betri þjónustu. Við getum stutt betur við stofnanir ríkisins með þessu. Við getum byggt upp innviðir sem allar stofnanir nýta sem í tímanum og við getum skorað hærra í alþjóðlegum samanburði. Við höfum verið á þessari vegferð síðastliðin 2 ár og við höfum komist að mörgu en hér eru nokkrir punktar að því helsta sem við höfum komist að og af hverju erum að gera þetta. Almenningur og fyrirtæki vilja fá betri stafræna þjónustu frá hinu opinbera. Upplýsingar og þjónusta eru víða og erfitt fyrir notendur að átta sig hvert á að leita í mörgum tilfellum. Notendum er sama hvaðan þjónustan kemur, vilja bara það sé einfalt og þægilegt að nálgast þjónustuna. Og við höfum komist að við getum veitt betri notendaupplifun með samhæfuðu viðmóti, betri efnisskrifum og aukinni sjálfsafgreiðslu. Sjálfsafgreiðsla, þar liggur í rauninni raunverulegu tækifærin hjá okkur og þar geta stofnanir beitt tíma sínum í að bæta gögn og þannig getum við búið til betri stafræna þjónustu. Og við getum líka þjónustað notendur betur og veitt stofnunum meiri stuðning í stafrænni vegferð með miðlægri þjónustugátt. Ég ætla að fara aðeins aftur í tímann 2019 þar sem að vefur island.is var svona. Það voru margar góðar einingar en það vantaði kannski dálítið upp á hvert raunverulegt markmið vefsins. Við fórum í þá vinnu hvernig getum við smíðað sameign okkar allra og í júní 2019 var gerð mikil og góð vinna þar sem við skilgreindum vel verkefni fyrirfram og hvernig við gætum í raun gert hlutina öðruvísi. Myndin vinstra megin sýnir í raun núverandi stöðu og stöðu sem við vildum koma með nýjar áherslur á. Við vildum sem miðjan stafrænt Ísland hjálpa stofnunum að veita betri þjónustu í gegnum island.is og nota tæknibyrgja þar með okkur úr atvinnulífinu. Við settum fram áherslur og hér eru þær helstu og við settum fram sömuleiðis tæknistefnu til að skilgreina í hvaða átt við vildum fara. Við erum með öflugan tæknistak í dag. Við leggjum mikla áherslu á notendavæða nálgun í allri þróun. Við viljum gera framúrskarandi vel í varðandi aðgengismál á vefnum. Við viljum gera hugbúnaðinn opinn og frjálsan sem við gerum og við viljum huga vel að öryggi og persónuvernd og við viljum líka að tungumálastuðningur á vefnum sé til fyrirmyndar. Samhliða þessu erum við að byggja hönnunarkerfi sem við fjallað seinna í dag en það tryggir það að við getum búið til viðmót sem nýtist öllum og sömuleiðis endurnýtt einingar á milli verkefna. Í febrúar 2020 uppfærðum við vefinn og tókum í raun fórum í verkefni að safna saman þeim þjónustum sem að hið opinbera veitir. Komumst að þjónustunnar eru í kringum 3000 og þarna söfnum við tæplega 1000 umsóknum og afgreiðslum undir þennan vef til að undirbúa vegferðina sem við erum í. Það hefur áður komið fram en við fórum í stórt útboð með þverfaglegum teymum og í dag vinnum við með svokölluðu landsliðinu í hugbúnaðargerð á Íslandi. Í maí á þessu ári hófum við svo vinnu við miðlæga þjónustugátt island.is, framtíðarvef sem við ætlum að vera með í sífelldri þróun. Við settum okkur skýr markmið, við vildum þróa vef sem getur haldið utan alla þjónustu hins opinbera. Við viljum hafa margar leiðir inn í efnið á eins einfaldan og aðgengilegan hátt og mögulegt er. Við viljum bjóða upp á öfluga leit og við viljum með tímanum geta boðið stofnunum að nýta sér allar þær afurðir sem við þróum. Ég ætla að sýna vídeó
og hvet alla hlustendur til að skoða svo vefinn island.is. Að lokum vil ég segja að við erum rétt að byrja, við erum stolt af því sem er komið út og næstu skref eru skýr hjá okkur. Við erum að fara á fullu í prófanir og ítranir á island.is betavefnum. Það liggur fyrir að við ætlum að búa til stofnanasíður á island.is þar sem að stofnanir fá meiri presens og við erum á fullu að vinna áfram í efnisvinnu og næstu skref er að vinna það í samstarfi við stofnanir. Við erum að auka við virkni á næstunni sem bætir þjónustuna ennþá meira og svo eru fjöldi verkefna nú þegar hafin undir merkjum island.is þar sem að innri vefur island.is er hafin í vinnu og Andri tók vel utan það hvaða tækifæri það getur boðið okkur upp á í framtíðinni og svo sömulegis umsóknarkerfi sem getur hjálpað okkur að einfalda sjálfsafgreiðslu sem að Ægir kynnir senn í dag. Að lokum vil ég svo undirstrika að þegar ég hef verið að tala við, þá er ég ekki að tala við sem Stafrænt Ísland, heldur við sem Ísland, stofnanir og Stafrænt Ísland í sameiningu, því við gerum þetta ekki án stofnana og ég hlakka til samstarfsins. Takk fyrir. Blesslegt, takk fyrir Jónatan. Þeir sem eru að horfa heima, endilega hendið þið spurningum á okkur eða viljið spyrja Jónatan að einhverju og það er strax komin ein. Hvað verður vefurinn lengi í beta-útgáfu? Þetta er góð spurning. Í rauninni gætum við sagt að hann verði alltaf í beta, en við ætlum að gefa okkur 1 til 2 mánuði að hafa hann í þessari upprunalegu beta-útgáfu, en það er algjört lykilatriði að við hugsum að vefurinn er aldrei tilbúinn og hugsum í rauninni að við séum alltaf í beta-fasa. Þetta er svona svo að spyrja hversu langur er snærisspotti. Nákvæmlega. Erum við með fleiri spurningar? Já. Það var eitthvað. Já. Notendum er sama hvaðan þjónustan kemur, bara að það sé einfalt og þægilegt að nálgast þjónustuna. Þetta þýðir jafnframt að notendum er sama hvort að það er ríki eða sveitarfélag sem veitir þjónustuna. Er ekki ráðlagt að koma allri opinberri þjónustu í sama form? Ég er bara hjartanlega sammála þessu og við viljum fara á stað sem fyrst í samstarfi við sveitarfélögin líka. Það tekur allt tíma en ég sé ekki til fyrirstöðu að við ættum líka að vinna með sveitarfélögum og gera upplifunina ennþá betri þannig. Þetta er góð spurning, fullt af fullyrðingum í henni. Þetta er svona, það er alltaf bestu spurningarnar. Það er til dæmis, eins og kemur fram hérna, í rauninni er öllum skítsama hvaðan gott kemur, öllum sama hvað Keith Richards var lengi að semja Sympathy for the Devil. Það er bara geggjalag og drullu sama hvað það tók hann langan tíma. Einu sem skiptir máli er það sem kemur út úr tækinu. Nákvæmlega. Og það er svona lendir öll þessi vinna á ykkur forriturum sem eru að horfa því að við neytendur, við viljum bara hafa þetta í lagi. Við viljum bara hlusta á okkar Sympathy for the Devil og ef þið þurfið að gista í Djöflakirkju í 5 ár til að semja, þá er okkur eiginlega alveg sama, sko. Og helst strax. Já, bara alltaf strax, bara beint í viðlag. Fleiri spurningar á neti? Nei. Yndislegt. Þá bara takk kærlega fyrir, Jónatan. Við ætlum að taka okkur örstutt hlé. Það er kaffi, allavega hjá
Það er kaffihlé hjá okkur, þið sem eruð heima, farið þá bara inn í eldhús og hellið ykkur upp á kaffi. Það eru hérna frammi allt stútfullt af humri og nautalund og kampavíni og svona þessum eðlilegu ráðstefnu veitingum sem við erum öll farin að venjast. En eftir hlé kemur Einar Birgir Einarsson frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu og ætlar að segja okkur frá því eða velta því upp hvort að stofnanir séu undirbúnar fyrir stafræna framtíð. En við sjáumst aftur klukkan korter yfir 3. Takk fyrir á meðan.
Herru allir. Ég held við, já, ekki sitja með loftið alveg. Elska ykkur. Þá erum við komin aftur eftir þetta örstutt og hlé. Vonandi áttu þið öll góða stund heima og fengum ykkur kaffi og alls konar kröður í. Við fengum okkur humar og naut og böbli. En fyrsti fyrirlestur eftir þetta stutta hlé frá Einari Birki Einarsinni sem kemur frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu. Og hann ætlar að velta því fyrir sér og hvort að stofnanir séu bara yfir höfuð tilbúnar í þessa stafrænu byltingu sem að fara að eiga sér stað. Einar, gjörðu þið svo vel. Takk fyrir. Já, komið þið sæl. Það sagt að stafræn umskipti séu einn mesti drifkraftur sem til staðar til að breyta bæði samfélagi og viðskiptalífi og bara yfirleitt í heiminum. Og hið opinbera auðvitað ekki undantekning á þessu. Með stafrænum umbreytingum ekki bara átt við með stafrænum umbreytingum ekki bara átt við það að nýta tækni, heldur að breyta hugafari og það að tileinka sér nýjar aðferðir. Það sem að COVID hefur kennt okkur að ekki bara nýta þessa tækni sem til staðar, heldur það að við hugsum öðruvísi. Við komumst að því að við getum unnið með öðrum hætti. Og það akkurat þessi kraftur sem að við ætlum að nýta okkur og ríkið ætlar að nýta sér til þess að breyta opinberri þjónustu. Þess vegna hefur fjármálaráðuneytið sett af stað könnun og kortlagningu til þess að sjá hversu langt stofnanir eru komnar í þessa leið. Við sendum á stað könnun í maí til stjórnanda til að átta okkur á hversu langt stofnanir eru komnar til stjórnenda og sérstaklega að draga fram þeirra viðhorf og þeirra sjónarmið í þessum efnum. Og ætlunin að niðurstöðurnar úr þessu verði nýttar til að meta hvers konar stuðning hver og ein stofnun þarf á þessu sviði. Hver og ein stofnun mun sjá sína niðurstöðu og auðvitað ráðuneyti líka fyrir sína stofnanir. En þetta voru 27 spurningar og við reyndum að hafa þannig að stjórnendur gætu fljótt átta sig á að hvernig þetta svara þeim. Það þyrfti ekki mikla gagnaöflun og þess vegna hún svolítið huglæg í þeim skilningi. Og við sendum 1 til 6 stjórnendum spurninguna í hverri stofnun og við fengum svör frá yfir 80% stofnuna sem gífurlega góður árangurs og við erum mjög þakklátt fyrir það. Til viðbótar þessu þá höfðum við viðtöl við stjórnendur sumra stofnana til þess að dýpka könnunina betur. Nú, í þessu verkefni fengum við fyrirtækið Intenta til þess að taka saman skýrslu sem við munum svo birta núna í framhaldi. Nú, helstu niðurstöðurnar eru þær að meginhluti stjórnenda segja að stafræn umskipti skipti þá miklu máli og þeir eru vel meðvitaðir hvað það þýðir, það að segja hvað stafræn umskipti þýða. Og þetta auðvitað stór tíðindi þannig séð að við erum þá með stjórnendur sem átta sig á hvað þeir þurfa að gera inn í framtíðina og mjög jákvæðir. Og mjög jákvætt að þetta orðið ofarlega á dagskrá stofnana. Það vekur þó athygli að 45% stjórnenda hafa ekki gert, eða það að segja telja að þeir standi frammi fyrir
tækniskuld. Það er að segja að kerfin þeirra séu gömul eða ekki þannig úr garði gerð að það sé að byggja framtíðartækni ofan á þeim. Þeir segja líka að það vanti talsvert upp á að breyta menningu inn í stofnunum og kortleggja verklag og því um líkt. En stafræn opinber þjónusta og stjórnsýsla þá klárlega komin á dagskrá hjá íslensku stofnunum. En þar virðast hafa frekar lítil útgjaldasvigrúm þegar á heildina er litið. Það er líka ljóst að talsvert margar stofnanir þær þurfa að móta stefnu og að stefna þeirra styðji við stafræna framtíð. Þannig hafa 57% stofnana ekki móta stefnu sem styður við stafræn umskipti. Og þeir segja líka að í 86% tilfella að það séu fyrirhugaðar fjárfestingar í stafrænum lausnum á næstu 3 árum. Það kemur líka fram varðandi stefnuna að það eru frekar stærri stofnanirnar sem hafa mótað sér stefnu heldur en minni stofnanirnar. Stjórnendur sjá fjölmörg tækifæri framundan, sérstaklega gagnvart þjónustu og við stofnunina og að þróa vinnustaðinn sem inn í þessa framtíð. Helsta áskorunin er að byggja upp þekkingu starfsmanna þannig að stofnunin tekist á við umbreytinguna. Þeir segjast í 70% tilfella vera tengdir Ísland.is. Og það er kannski fyrst og fremst gegnum innskráningaþjónustuna og mögulega pósthólfið. En þeir treysta líka skýinu. Í 78% tilfella treysta stjórnendur hjá stofnunum ríkisins samsagt tölvuskýjaneti. Og það eru líka stór tíðindi. Því að tölvuský eru jú líka undirstaða fyrir það að við getum beitt gervigreind og því um líkt þar sem að reikniaflið er. En ég held líka að þarna séu veruleg tækifæri og stjórnendur sjáu tækifæri í að nýta skýjalausnir eins og Microsoft 365 til þess að efla innra starfið og þjónustu gagnvart notendum. Og það er gífurlega mikilvægt varðandi auðvitað þjónustuna en líka varðandi hagræðingu innan stofnana. Ef við horfum á áhrifin sem að stjórnendur stofnana telja að þeir þetta hafi, þá nefna þeir atriði eins og á rekstur stofnunarinnar, skilvirkni í starfsemi og ánægju þeirra sem leita til stofnunarinnar. Þannig að þarna eru mikill meiri hluti sem að í raun og veru telur að þetta hafi mjög jákvæð áhrif á upplifun bæði þeirra sem leita til hennar og líka starfsmanna. En ef maður horfir á hvar þær eru staddar, þá meta stofnanir sig bara nokkuð vel, það telja sig vera komnar vel áleiðis í stafvæðingu, en maður sé líka út úr þessari könnun að stóru stofnanirnar sem að jafnvel eru komnar lengra, að þær eru svona harðari við sig í því að meta sig. Þannig að þær telja sig jafnvel vera komin styttra heldur en það raunverulega eru, meðan að minni stofnunum jafnvel lengra heldur en þær kannski eru. Það eru sannarlega tækifæri í gervigreind. Þannig er aðeins 13% stofnana sem að virðast vera að nota gervigreind. Og það kannski ástæðan að finna í því að það er einhver tækniskuld til staðar, það er að segja að það er ekki hægt að beita gervigreind á viðkomandi kerfi eða gögn. Og þarna er mikilvægt að þeim átta sig á tækniskuld að ef við stöndum fram fyrir fjárfestingu núna og við stöndum á barmi tæknibyltingar, að við horfum til framtíðar, þannig að við sem að fjárfesta í hlutum sem skipta máli inn í framtíðina, þannig að við endurhugsum hlutina, okkar verklag með að við hlutverk stofnananna
þannig að við séum að fjárfesta í hlutum sem styðja við það. Enda segja stjórnendur í 65% tilfella að það sé gífurlegt tækifæri þarna inn í gervigrindinu og nýtingu á henni. Sko, stofnanir standa frammi fyrir raun og veru 5 meginskrefum. Og ég vil kannski benda á þessi þrep eða skref, kannski í takti við það sem David var að segja áðan með sitt maturity model, hvar stofnanir eru staddar á kurfunni. Stofnanir sem er á byrjunarreit, það eru stofnanir sem sannlega er eitthvað byrjaðar að stafvæða, að tengja saman 2 kerfi en það er ekki heildarhugsun í hlutunum, það er að segja fyrir gagnvart notendum eða við aðrar stofnanir. Í öðru skrefi eru stofnendur svona meðvitaðir mikilvægi þess, byrjaðir að tengja saman kerfi, gera hlutina meira sjálfvirka, en það vantar kannski að breyta menningu inn í stofnuninu og hún er að vinna meira samkvæmt því sem að hún áður gerði. Og í þriðja lagi að þá hafa stofnanirnar sem eru í þeim flokki kannski meira farið að gengið skrefinu lengra. Þær hafa náð árangri í því að stafvæða og eru farnar að sjá árangurinn af því. Og í 5. lagi eru það stofnanirnar sem eru hreinlega komna með stafvæðingu inn í blóði og inn í sitt DNA og stefna þeirra styður mjög vel við þessa leið. Stofnanirnar okkar má segja að þær séu allstaðar á þessari kurvu. Það er kannski ekki hægt að spenda á stofnanir eða fullyrða að einhver stofnun sé komin í óskastöðu, þar sé hæsta þrepið. Nokkra stærri stofnanir eru langt komnar, þær eru komnar á 4. þrep. Meðan að langmestu hlutin eru langt komnar, þar segja á 3. þrepi, þó að stærsti og þær eru þar með farnar að horfa á sjálfvirknivæðingu ferla og tengingu við aðra stofnanir. Þannig að þetta er auðvitað verulega jákvætt. Það sem að er auðvitað kjarninn í þessu máli er að það er mjög jákvætt að stofnanir séu komnar á þann stað að þeim þyki litlu sigrarnir sjálfsagðir og að þær vilji meira. Þannig stíga stofnanirnar auðvitað næsta skref í áttina af óskastöðunni. Og til þess að ljúka þessu þá vil langar mér að segja það að þessi skýrsla sem var unnin að intenta og það sem er farið á dýptina í þessari könnun og það eru dregnar álektanir og verður birt á vef ráðuneytisins og þá munum við gera þessi tölulegu gögn aðgengileg á vef island.is þar sem að stofnanir geta farið inn, skoða sína stofnun í samanburði við aðra stofnanir og svo framvegis og að ráðuneyti geti þá skoðað sína stofnanir. Í framhaldi mun ráðuneyti svo fara yfir þessi mál og skoða að því sem að okkur snýr. Það er alveg ljóst að sú stefna stjórnvalda sem við höfum sett núna er talin mjög jákvæð fyrir stofnanir og stjórnendur segja það eru jákvæðir hlutir að gerast á toppnum. En það vantar kannski að hrísla það betur niður og þeir kalla eftir ákveðinni stefnumótun af hálfu ráðuneytisins og það er eitthvað sem við þurfum að skoða hér í framhaldi. Að lokum vil ég bara þakka öllum stofnunum sem tóku þátt í þessari könnun fyrir þáttökuna og vona bara að þetta verði enn eitt skrefið í góðu samstarfi ráðuneyta og stofnana. Takk fyrir. Takk fyrir, Einar. Við má koma eina spurningu til þín og hún er, rúnlega abstrakt. Heldur þú að starfsfólki stofnana verði svona í alvörunni gefið svigrúm til að gera mistök eins og kemur fram í skýrslunni? Já, ég verður afsaka að ég hljóp niður tröppunar á hann og það var svona... Það er vatn á borðinu. En þetta er fínt. Já, mega þær gera mistök. Sko,
eitt grunnstefi í því að viðhafa nýsköpun, bara hvar sem það hvort sem að það innan kerfins hjá okkur eða annar staðar, það það að geta prófað sig áfram. Og það að stofnanir geti prófað sig áfram með hluti, jafnvel þó þeir mistakast, að þá hafa þeir lært eitthvað af því. Og þess vegna segi ég, já, við þurfum að skapa þá menningu innan ríkisins að starfsfólk geti gert mistök, og þá ég ekki að tala það að það sendi einhverja persónuupplýsingar hérna út í lofti sem það mátti ekki eða því líkt. Heldur kannski þeirri aðferðarfræði hvernig við erum að leysa okkar verkefni innan ríkisins. Já. Og það mögulega áframhalda þessu að því að óttinn við mistök getur verið mjög hamlandi og eins og segir það kannski innleiða einhvern kúltúr sem væri þannig að við erum að pröfa, við erum allir að gera okkar besta og kannski ekki senda á Ísland bara einhverja mikilvægar upplýsingar en að innleiða þá kúltúr þannig að við erum að pröfa, við erum að gera okkar besta og við gerum ekki sömu mistökin tvisvar kannski. Getum við haft það þurfa ekki allir að hlaupa á vegginn til að fatta að hann sé harður. Alveg hárrétt. En það allt í lagi að einn geri það. Alveg hárrétt og ég held til dæmis bara í þróunin á Ísland.is. Þar erum við með svona agile teymi sem að í raun og veru vita ekkert alveg nákvæmlega hvernig þeir að gera hlutina, þeir vita nákvæmlega hvað þeir þurfa að gera. Og þar hópunum leyft að prófa sig áfram og komast að bestu niðurstöðu. Þannig að það einhvern veginn svona sá móral sem við viljum ná upp hjá ríkinu. Yndislegt. Takk kærlega. Fleiri spurningar úr sal. Yndislegt. Einar, takk bara kærlega fyrir þetta. Stórkostlegt. Og afsakaði kyntið inn hérna þegar ég var að byrja þá sá ég þú raukst upp og ég var að spá hvort þú væri hættur við. Ég hefði kannski átt að segja hérna einhverja sögu meðan þú varst að labba niður. En hérna eftir andartak kemur Margrét Hauksdóttir sem forstjóri Þjóðskrár og ætlar að flytja sitt erindi. Góðan daginn, kæru áheyrendur, upphaflega nær og fjær, nú aðeins fjær, en svona þetta. Nú fyrirsögnina mín erindi hvar sem hvenær sem sama fyrirsögn og var á langtímastefnu Þjóðskrár Íslands frá árinu 2016. Nú í þessari setningu hvar sem og hvenær sem felst mikil skuldbinding. Sú skuldbinding að veita þjónustu hvaðan sem og hvenær sem þýðir stafræn þjónusta. En nú verða sagðar fréttir. 3 stuttar fréttir stafræna vegferð Þjóðskrár Íslands frá því hann var sett á laggirnar árið 2010 og þau 3 dæmi. Fyrsta fréttin ítarlegust og fjallar hún lögheimilisflutninga. Það eru 60 til 70.000 tilkynningar á ári breytt lögheimili. Hvorki meira né minna. Og ein tilkynning, hún getur tekið til einstaklings, hjóna eða heilla fjölskyldu. Árið 2010 urðu samskiptin rafræn með þeim hætti að hægt var að nálgast eyðublað á vefnum. Eyðublaðið var útfyllanlegt en það þurfti að prenta það út, undirrita og afhenda þar til bærum stjórnvöldum. Í ársbyrjun 2011 Skrifstofa Íslands flutt frá forsætisráðuneytinu til Þjóðskrár Íslands. Sú skipan mála þá studdi vel við framþróun miðlægra þjónusta hjá Ísland.is og þróun rafrænnar stjórnsýslu hjá Þjóðskrár Íslands. Þá var flutningstilkynningin bæði útfellanleg á vefnum og mögulegt að senda hana rafrænt með netskilum sem var þá miðlæg þjónusta hjá Ísland.is. Og í boði fyrir alla ríkisstofnanir. Krafist var rafrænar auðkenningar með rafrænu skilríki eða veflykli skattsins. Næst var skjalinu hlaðið upp og sjálfkrafa var send staðfesting á tölvupóstfang umsækjandans. Nú árið 2013 þá tilkynningunni skilað með rafrænu eyðublaði og það sem var þannig úr garði gert að notandinn var leiddur áfram í skrefum og lokaskrefið var þá að senda.
þannig að hlaða skjalinu upp og netskil heyrir þá sögunni til. 2016 verður breyting sem notandinn verður ekki neitt var við, en veigamikil breyting. Þá heldur crowdsourcing innreið sína. Í stað þess að starfsmaður Þjóðskrár Íslands skrái upplýsingar af eyðublaðinu inn í þjóðskrárkerfið, þá skráast upplýsingarnar inn í þjóðskrárkerfið leið og notandinn að fylla út eyðublaðið. Hér þá komin mikilvægur áfangi sem einskráningu upplýsinga og sá áfangi felur í sér tímasparnað og minni villuhættu. Árið 2018 náum við lokamarkmiðinu því þá nær útfylling rafrænar flutningstilkynningar því að verða sjálfvirk skráning í þjóðskrá án aðkomu starfsmanns. Tilkynningu breytt lögheimili birtist undir eins í þjóðskrá útfyllingu eyðublaðsins lokið og sjálfkrafa sendist tilkynning til notandans í tölvupósti að lögheimilisskráning sé breytt. En hver áhrifin? Áhrifin þau að nú í dag sjálfvirk skráning 90% af þessum 60–70.000 tilkynningum ári. Tilkynningarnar orðnar virkar í samfélaginu leið og þær berast og þessi tilhögun, hún á ekki eingöngu við flutningstilkynningar eða breytt lögheimili, heldur líka tilkynningar nafngjafir, tilkynningar sambúð og trúfélagsskráningu. Þá komum við næsta frétt sem styttri. Hún fjallar vottorð, en fjöldi vottorða 25.000 á ári. Á fyrsta starfsári Þjóðskrár Íslands þurfti viðskiptavinnurinn að óska eftir vottorði með því að hringja, mæta í afgreiðslu stofnunarinnar eða senda tölvupóst. Vottorði fór í handvirka vinnslu og var síðan sent á lögheimili viðkomandi eða afhent í afgreiðslu, allt eftir því sem viðskiptavinnurinn óskaði eftir. Nú 2011 þá verður strax mögulegt að panta algengstu vottorðin á netinu og tiltaka þar hvernig maður vildi fá vottorðið afhent. Nú 2018 þá þjónustan betur bætt til muna. Því þjóðskrárkerfið útbýr sjálfvirkt vottorð eftir að rafræn beiðni berst og vottorðið samstundis afhent í pósthólfið á island.is. Biðtíminn eftir algengustu vottorðunum sem eins og fæðingarvottorð, lögheimilisvottorð, vottorð hjúskaparstöðu, forsjárvottorð, biðtíminn eftir þeim algengustu vottorðum engin. En vottorð aftur á móti söguskráningu, þar sem þarf að fara í eldri gögn, söguskráningu í lögheimilis eða hjúskapar, þarf enn að handvinna og þá afgreiðslutíminn alltaf 2 dagar. Áhrifin þau að 25.000 vottorð á ári fari í sjálfvirka afhendingu á island.is, pósthólfið. Snertilaus afhending má segja að komi sér vel í þessum aðstæðum og faraldri sem nú geisar og árlegu sparnaður póstburðargjalda 3 milljónir krónur á ári. En þá komið að síðustu og stystu fréttinni, það fasteignamat. Árlega fer fram endurmat fasteignamats samkvæmt lögum. Það ber að tilkynna þetta endurmat ákvörðunina því að að ræða stjórnsýsluákvörðun. Það voru 155.000 eigendur árið 2011 en það ár byrjuðum við að setja tilkynningu nýtt fasteignamat í pósthólfið og hætta bréfsendingum. Þetta var djörf ákvörðun en hún þótti sjálfsagt. Þannig að í dag, þegar fólk fer inn á pósthólfið sitt, það getur þá séð árlegar tilkynningar síðustum 10 ár
hvað fasteignamátið að breytast milli ára. En á einni tilkynningu kemur fram fasteignamat allra fasteigna sem viðkomandi einstaklingur eða löghafi á. Í dag eru fjöldi fasteigna eiganda 173.000, þannig núna í júní síðastliðnum voru settar 173.000 tilkynningar á pósthólfi Ísland.is nýtt fasteignamat sem gildir á næsta ári. Áhrifin eru þau að heildarsparnaður vegna tilkynninga 30 milljónir krónur miðað við verðlag í dag sem tekur þá bæði til prentunar og póstburðargjalda. Upphaflegur sparnaður árið 2011 voru 10 milljón króna en við settum 2 til 3 milljónir í auglýsingar. Það ferð til að kenna almenningi á hvernig það gæti nálgast, kenna fólki á pósthólfið og hvernig það gæti nálgast tilkynningarseðilinn sinn. Einnig var hægt að hafa samband við okkur og óska eftir bréfsendingu en það gerist bara í nokkur hundruð tilvika. Þannig að flestir nýttu sér þetta. En þá komið að nýjustu tæknivísindi, hvernig framtíðin. Við erum að setja í loftið snjallmenni núna í næstu viku og þar verður sjálfvirkt svar í netspjallinu sem stöðugt fer vaxandi við algengustu spurningunum og það þess að svör koma sem eru undirbúin fyrirfram og einnig mun snjallmennið vísa fólki á rétt efni á vefnum. Og vegna þess að það búið að minnast hérna fyrr í dag snjallmenni og þá get ég sagt ykkur það að snjallmenni hjá Þjóðskrá Íslands verður alveg til í að vera í samstarfi við önnur snjallmenni hjá öðru ríkisstofnunum og bara hlakka til þess samstarfs. Nú gögn, þau verða verðmætari við aukna notkun. Þess vegna ber að stuðla að aukinu notkun. Við viljum gera gögnin aðgengilegri og koma með nýstárlegra talnaefni og vinnum að því núna að gera reglulega birtingar, svo sem í fjöldatölur, algjörlega sjálfvirkar. Með því að nýta sjálfvirknina þar líka, þá fáum við auki tækifæri til þess að fara í dýpri greiningu á gögnum. Og vegna þess að það búið að nefna hér í dag að það svo mikilvægt leiðarljós að frelsa gögn úr læstum kerfum, það tekið svo sannarlega undir það. En það sem þarf líka að hafa í huga að við þurfum að frelsa gögnin og viðjum gjaldtöku sem ríkisstofnunin gert að viðhafa. Það sem að lokum vil ég þá segja að enda takmarkið í stafrænni þjónustu sjálfvirkni. Og til þess að komast þangað, þá þarf mörg skref sem notandinn verður oft ekki var við, en eru mikilvægustu skrefin. Og eins og ferðið hefur verið hér yfir. Skilaboðin frá okkur hjá Þjóðskrá Íslands því þessi, tökum stutt skref og sjáum svo til hvernig fer. Takk hérlega. Takk fyrir, Margrét. Það komið spurning frá áhorfanda. Getur húseigandi fengið senda tilkynningu frá Þjóðskrá þegar breyting kemur á lögheimili húseiganda? Já, og það gerist í dag. Í þarna nýjum lögumslögum var tiltekið að rafræn tilkynning til húseiganda skal berast honum á pósthólfið á Ísland.is þegar einhver annar en hann og hans fjölskylda skráir sig til lögheimilisstað. Þannig að það í virkni í dag. Önnur spurning og kannski biðja að tala í míkrafónin. Já, akkurat. Okay. Sjáið þið fyrir ykkur að leggja niður face-to-face þjónustu með tíð og tíma og hvernig yrði þá þjónustu ykkar við eldri borgara, kennitölulausa og fatlað fólk og aðra sem ekki geta nýtt sér rafrænar lausnir? Já, þetta náttúrulega stór og flókin spurning. Við erum með símaverið og við erum alltaf að leita leiða að mæta þörfum allra. Og í dag þá erum við með símaverið, við leiðbeinum fólkinu áfram og auðvitað þetta aðlögunar tímabil sem á sér stað núna og með tímanum þá verða borgarar landsins alfarið
vanir að sjá hlutina rafrænt. Alveg svo Bera sig eftir rafrænni þjónustu. eins og Einar bent á var talað að það allir að gera sitt besta, mistök verða örugglega gerð, en við lærum af þeim og reynum að gera það ekki oftar en Og tökum fegins hendi við öllum ábendingum. Önnur spurning, hvaða verkefni eru forgangsverkefni og hvað varðar staf og rafvæðingu fyrir það? Það í rauninni áfram að vera með sjálfvirka þjónustu og minnka eða fækka komum í afgreiðslu. Við erum í skemmtilegum samstarfsverkefnum og mjög þarna sem við eins og Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, þannig að gögn frá hönnuðum geti streymt til sveitarfélaga og til Þjóðskrár Íslands, Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar alfarið rafrænt og hægt verið að leita upplýsinga úr gagnagrunnum fasteignaskrár til að mynda þessu tilviki til þess að byggja frekari hönnun á, til dæmis ef það er viðbóta byggingu við húsnæði eða mannvirki. Lokaspurning, þú talaðir áðan að frelsa gögn úr lokuðum kerfum og gjaldtöku. Þetta er opin spurning reyndar, sé hérna frá orða, er mikið gjaldtöku fyrir gögn hjá hinu opinbera? Já, það í rauninni ríkisstofnun gert að reka sig að hluta til á gjaldtöku eða á tekjum fyrir gögn stofnunarinnar. Og meiri segja þannig að ríkisstofnanir þurfa að borga hver annari fyrir gögn. Og það í rauninni erfitt að sjá hvernig á að fjármagna ríkisstofnunina að fullu úr ríkissjóði en maður þarf alltaf að skoða hvað geti komið í staðinn ef gögn væri gjaldfrjáls. Ég meina, getur ekki bara fengið, ég fæ fasteignamatið mitt og það í boði lambakjöts eða landróður eða eitthvað. Getur ekki bara selt auglýsingarinn í þessu gögn? Eða er þetta algjört? Nei, það kemur örugglega í ljós á eftir. Takk kærlega fyrir þetta, Margrét, kærlega. Takk. Eftir andartak kemur Ingþór Karl Eiríksson sem er fjársýslustjóri hjá Fjársýslu ríkisins. Góðan daginn, gaman að vera með ykkur í dag. Þetta eru frábæri fyrirlestar sem eru búin að vera inn á undan og ég ætla rétt að vona að þið séu jafn spennt fyrir framtíðin eins og ég er. Ég kem frá Fjársýslu ríkisins og ég ætlaði bara svona rétt að segja ykkur hvað við erum. Ég er eflaust ekki allir sem vita það, svona allavega ekki þeir sem eru utan kerfisins. En við erum þjónustu- og þekkingarstofnun á sviði opinberra fjármála og veitum fjármálatengda þjónustu til ríkissjóðs og ríkisaðila. Við erum á einn eða annan hátt þjónustum alla ríkisaðila, þó í misjafnlega miklu mæli. Við erum með sjáum fjármuni, þá skatttekjur sem streyma inn á reikninga ríkisins og svo ráðstöfunir þeirra, sjáum greiðslur og utanumhald bankareikninga, bókhaldsþjónustu með þjónustum í kringum 100 ríkisstofnanir, alfarið með bókhald, greiðum öll laun ríkisstarfsmanna og sjáum svona upplýsingamiðlun fjármál ríkisins, uppgjör, útgáfa ríkisreiknings og svo framvegis. Og svo það sem svona kemur kannski aðeins meira inn á daginn í dag er að við rekum og þróum fjárhagskerfi ríkisins. Stafræn vegferð okkar eru auðvitað búin að standa yfir mjög lengi og sjálfsagt bara frá stofnun eða frá upphafi eðlilega en með einum og öðrum hætti en það eru þessum grunnurinn að okkar vegferð hefur verið í rauninni þessi miðlægu fjárhagskerfi sem að halda utan öll gögn sem við vinnum með og þróun þeirra hefur verið lykilþáttur í þessu. En við höfum unnið svona markvisst á síðustu árum að sjálfvirkni væðingu ferla. Eins og ég sagði áðan, við erum að þjónusta yfir 100 ríkisstofnunum í bókhaldi, þannig að bara hlutir eins og sjálfvirkar bókanir, ýmislegt fleira svoleiðis hefur í rauninni verið nauðsynlegur fasi til þess að við hreinlega ráðum við verkefnið. Og
Síðan erum við, eins og Margrét og fleiri eru búin að vísa í að við búum yfir gríðarlegu magni á gögnum hjá ríkinu og við erum ekki þar undanskilin, við erum öll fjárhagsgögn ríkisins langt aftur í tímann, við erum með öll upplýsingar, höldum utan upplýsingar mannauðsmál og ýmislegt fleira. Þannig að gagnaflæðið hefur verið svona áhersluatriði og við höfum verið svona að þróa vörhúsgagna og auka aðgengileika að gögnunum með þeim nýjustu tólum sem eru komin á markaðinn. Rafrænar reikningar hefur verið áhersluatriði, mótteknir reikningar frá birgjum. Það eru núna síðustu áramóta kom sú ákvörðun frá fjármálaráðuneytinu sem við erum að vinna að er að ríkið ætla að hætta að taka við reikningum á pappír og það bara býsna langt komið það verkefni, mjög spennandi og við förum að detta inn á þann fasa að þegar kemur pappír, hvað þetta nú? En við erum ekki alveg þar ennþá. Síðan hitt sem ég fer betur yfir eftir það útsendireikningar sem við höfum séð að senda út fyrir hönd skattsins og álagningar aðila hönd ríkisstofnana margra hverja varðandi rekstrartekjur og annars svoleiðis. Upplýsingagjöfin hefur verið stórt áhersluatriði þar á Ísland.is sem ég fer yfir á eftir. Opnir reikningar sem fjármálaráðherra nefndi í morgun. Við erum að birta ársreikninga ríkisaðila á netinu, við erum og áframhaldandi þróunurinn á þessum fasa er framundan. Þar sem við munum vinna meira með þau gögn sem við höldum utanum og svo við getum, við aukum virði þeirra og styðjum við bara bætta ákvarðanatöku og upplýsingagjöf til almennings. En einn af lykilþáttunum í þessu öllu saman hefur verið rafræn skilríki og rafræn undirritun skjala sem hefur svona auðveldað okkur ýmsa þætti. Nú, megin fókusinn núna er í tengslum við Ísland.is og þá nálgun sem fjársýslan hefur verið með að því og það er í rauninni það sem fellur undir fjármál á Ísland.is og það voru svona sett ákveðin markmið í gang þegar við fórum af stað með það verkefni. Það er að við náum að veita þessa góðu þjónustu allan sólarhringinn sem hefur nú verið nefnt fyrir í dag og við viljum stytta boðleiðir. Hjá okkur í samvinnu við skattinn þá viljum við þetta styrkja innheimtu og greiðsluferla þannig að þetta verði bæði skilvirkara og einfaldara fyrir alla og hagræða svona þessum hagræða í þessu ferli öllu saman. Rafræn reikningar, þá þannig að tala útsenda reikninga frá ríkinu. Þetta á ári hverju þetta í kringum 2,5 milljón reikninga sem var verið að senda á pappír. Núna eru allir reikningar farnir að birtast á Ísland.is og fyrirtæki móttaka þessa reikninga bara í XML-formi gegnum skeytamiðlara. Það er ennþá þannig að einstaklingar og lögaðilar geta óskað eftir prentun en það er inn í staðinn fyrir það að það hefur verið automatist og fengið það í pósti og það þarf að biðja sérstaklega það og væntanlega á innan einhvers tíma, ég veit ekki hvað við getum talað að verði lengi að fasast út en það er auðvitað í þá átt og þetta eru talað það við séum að spara bara með þessu séum við að spara beinan kostnaði på svona 200 milljónir á ári en heildarsparnaðurinn auðvitað í þessu bara bæta hagræði og svoleiðis er erfitt að leggja mat á það en ég myndi giska á hans ég talin í milljörðum þegar svona allt samfélagið tekið inn. Þess að sýna ykkur þennan flipa, vísu Stafrænt Ísland setti mig í smá bobba með að lonsa einhverju beta-útgáfu, þannig ég veit ekki alveg hvort að þetta sé rétt leið inn á þetta, en það er allavega því að ég geta fundið þetta fjármála flipa undir inn á mínar síður. Og þar getið þið séð þessa stöðu við ríkissjóð og stofnanir. Það er á að birtast listi yfir þína stöðu, bara hvað þú skuldar og inneignir og annað svoleiðis. Og þú getur svo farið bara inn á
hverja línu í þessu, hvern gjaldflokk eða hvað það er og skoða þetta í meiri ítarlegar og alveg niður í það að þú getur skoða greiðsluseðilinn sjálfan eða reikninginn og þetta hugsunin þarna að þú getur á einum stað haldið utan öll þín viðskipti, við getum kallað það viðskipti við ríkið, kaup og þjónustu, hvað þú þarft að greiða í formi skatta og annars og svo framvegis. Þarna sömuleiðis á að vera hægt að skoða hreyfingar aftur í tímann og svo til viðbótar sem ég nú svo sem ekki mynda að vera að þú átt að geta skoða þarna greiðsluseðlana og átt að geta skoða kvittanir og fyrir fyrirtæki að þá getur þú skoða þarna launagreiðendakröfur og þarna þetta það sem komið nú þegar. Það var aðeins vísað í það áðan, það með umboðs- og aðgangsstýringuna sem var náttúrulega lykilatriði fyrir þetta að fyrirtækin gætu nýtt sér þetta og við gætum náð þessu skrefi, þannig að þegar það kom þá náðum við stóru skrefi áfram en þarna sem sagt geta fyrirtæki veitt og prókúru hafa starfsmönnum prókúru að þessum síðum og unnið með það sem þarna birt. Það verið að vinna að því að þróa svona umboð fyrir einstaklinga og lausnir fyrir endurskoðendur eða þá sem að vinna fyrir einstaklinga eða í umboði þeirra sem bara vonandi verður komið á næstu mánuðum. Þetta eins og ég segist, þetta staðan eins og hún kannski með eitthvað aðeins breyttu útliti, þið getið skoðað það á eftir. En það sem nýtt og væntanlegt, það verður hægt að greiða reikningarna beint þarna inni. Þannig að þú þarft ekki þá að fara inn í heimabanka og skoða það þar, heldur getur þú greitt reikningarna þarna beint. Þetta við að vonast til þess að fari bara í virkni núna á, ég segi næstu vikum og allavega að minnstakosti á næstu mánuðum og þá verður bæði hægt að sem sagt skoða þetta þarna í listanum eða undir og verður svona sérflipi sem að heitir þá greiðanlegi reikningar og þetta mun einfalda verklega fyrir bæði fyrirtæki og einstaklinga. Þetta svo verkefni sem búið að vera í vinnslu núna undanfarið. Það að það verði hægt að greiða fyrir rafrænu umsóknina. Þetta kemur aðeins inn á það sem Margrét var að tala um að við erum ríkisstofnanir að rukka gjald fyrir ýmsar umsóknir og þarna þá komið vettvangur að þú getur gengið frá því alfarið á netinu á gegnum.is, greitt fyrir það þarna þannig að þú byrjar á því að greiða og þá gengið að klára þjónustuna. Þarna eru nokkrir liðir komnir, svo með sakavottorðin, það komið nú þegar, leyfi fyrir heimagistingu og annað í vinslu. Þarna erum við að tala um 200-300 mismunandi tegundir umsóknar sem verða þá innleiddar þarna í samvinnu við margar ríkisstofnanir og þarna erum við að halda utan um greiðslu þáttinn í þessu. Þetta það sem að stafi ríkissjóðsstofnanir, það sem við erum að fara að bæta við svo þarna erum við að gera ráð fyrir lánardrottna yfirliti sem að mun verða viðbót þarna við. Hnippin eða tilkynningar frá Ísland.is sem eru í gangi í dag og við flest kannski höfum fengið svoleiðis en það verið að þróa þetta varðandi þessa greiðslu síðu þannig að þetta verði einn tölvupóstur á dag, það sé ekki að koma tölvupóstur ef þú ert að fá fullt af reikningum að það kom ekki tölvupóstur í hvert skipti en þetta í þróun og vonandi verður bara verður tekið skrefið þessu mjög fljótlega. Þannig að þetta svona það helsta sem ég vildi segja ykkur frá varðandi fjármál
á Ísland.is. Það klárt mál að þetta mun þróast áfram eins og vefurinn allur og hérna vonandi verða tekin ennþá stærri skref þarna en það sem er stóra breytingi verða greiðslurnar sem eins og ég sagði þaðan kemur að minnsta kosti á næstu mánuðum. Þannig að hérna, já, það var ekki fleira. Takk fyrir, Ingþór, kærlega. Að koma með eina spurningu. Hver er helsti lærdómur síðustu mánaði eftir að reikningar voru gerðir rafrænir á Ísland.is? Ég verði eiginlega að segja svona helsti lærdómur sé bara sá að þetta sé ekki, svona verkefni sé ekki eins mikið máli sem maður heldur fyrirfram. Við erum alveg búin að vera að hugsa þetta lengi. Svo var þegar allir lögðust á eitt og keyrðu þetta áfram, að þá gekk þetta bara hratt og vel fyrir sig. Vissulega góður grunnur í hérna sem var kominn. Þannig að já, það er svona eiginlega kannski stóri lærdómur í því sem að hvetur mann áfram til dáða í öðrum verkefnum. Þetta er hægt, þetta er ekki óyfirstíganlegt og bara hvernig borðar maður fíl byrjar á hælnum. Yfirleitt. Herru, takk kærlega fyrir þetta, Ingþór. Eftir annan dag kemur Guðlaug Dröfn Þórhallsdóttir frá verkefnastjóri hjá Dómsmálaráðuneytinu og hennar fyrirlestur heitir Flytjum gögn, ekki fólk. Það er lykilatriði þegar maður vinnur í sjónvarpi og fær maður mjög oft svona skilaboð eyrað, það er allt ónýtt, þú verður að stolla eða tefja, heitir þetta. Og þá yfirleitt stendur maður einn inn í myndveri og horfir í svona kameru eins og ég er að horfa, það er að taka myndir, aðeins að pósa bara. Þessi myndir eru alltaf til, sko. Og ef maður slítur streng á tónleikum, þá er þetta líka mjög gott og ég ætla að kenna ykkur þetta. Þetta er tækni sem ég nota mjög oft. Og hún virkar alltaf. Hún byrjar vel, svo verður hún pínu leiðinleg eins og svo margt í lífinu, en svo verður hún bara betri og betri. Og alltaf ef maður þarf að tefja og maður veit ekki alveg hversu lengi, þetta er ekkert mál ef það er sagt, það hrundi hérna, server, við erum mínútu að græja þetta. Þá talar maður bara í mínútu og ég er búinn að því núna, skilur, þannig ég myndi segja takk fyrir. En ef maður veit ekki hvað þetta er lengi, þá er tvennt sem maður getur gert, annarkvort við erum með kassagítar og spila lög, eins og ég gerði í hálftíma á Stöð 2 daginn þegar við ætluðum að senda út bingo. En tölvukerfið þar hrundi og svo aftur og ég fekk bara reglulega þetta er ónýtt og verður að stolla. Og að tefja í hálftíma í beinni útsendingu er basically að búa til heilan sjónvarpsþátt. En ef maður hefur spilað á kassagítar og það er ótrúlega hægja sem kassagítar er. En besta leiðin til að halda fólki svona hóflega spenntu, ég ætla nú ekki að ofselja þessa aðferð sem ég ætla að kenna ykkur, er, ef maður segir fólk, maður svona kannski þagnar aðeins, eins og þetta sé merkilegt sem maður er að fara að segja, og ég ætla að segja ykkur frá því þegar ég lærði að telja. Fyrst nefnilega lærði ég að segja 1. Svo lærði ég 2. Svo lærði ég að segja 3, 4 og 5 sömu helgina. Þegar ég var búinn með það, þá lærði ég 6, 7 og 8. Svo þið fattið hvert þessi saga er að fara og hún getur verið alveg gjörsamlega endalaus. Hún byrjar vel, svo verður hún leiðinleg, en svo þegar maður er kannski komin upp í 70 og fólk er ekki ennþá farið, þá veit maður, ok, þetta er eitthvað. Og svo þegar maður er kannski búinn með tölurnar, ég hefði kannski getað núna keypt mér smá tíma og talið upp í 20, en ég er svona búinn að segja ykkur leyndarmálið á bak við þetta, þá getur maður byrjað á sögunni til að lærði stafrófið. En munurinn á þeirri sögu, og þetta er gríðarlega mikilvægt að hafa í huga, og þegar maður lærir að telja, er að stafrófið er takmarkað. Það mengi hefur bara eitthvað 30 og eitthvað stök eða hvað, ég veit ekki hvað staðirnir eru margir. Þannig að þið verðið að hugsa dálítið og löppa honum hvor aðferðin þið ætlið að nota ef þið þurfið að tefja.
að því að spennan verður dálítið mögnuð í stafrófinu þegar maður er kominn, þú veist, í R og S og fólk svona sér fyrir endan á þessu, þá verður stemming. Og þá langar mér bara að bjóða næsta ræðumann á svið, en þetta var nú hugleiðing í boði heimspekings. Takk, Vili, það var eins gott að þú fékkst þetta verkefni en ekki ég. En komið sæl og bara velkomin og gaman að fá að vera með ykkur hérna í dag. Ég er alveg einstaklega stolt og spennt að fá að segja ykkur frá því hvað við erum að fást við í dómsmálaráðuneytinu og hvað verkefni stafræn réttarvörslugátt snýst um. Ég sé að ég hef valið mjög frumlegt heiti á erindið, flytjum gögn en ekki fólk, sem er akkurat svolítið viðfangsefni þessa dags. En það er bara svo mikilvægt í þessu sem við erum að gera að fara að huga því að við erum með gögn sem við ætlum að færa á milli staða en ekki fólk. Við erum að nota fólk til að transportera gögn sem eru lokuð inni, eins og margir komin á það. Ég er hérna með svolítið eitt af mínum uppáhaldskvótum og sem að ég er svona kannski reyna að temja mér og þeim sem vinna með mér í verkefninu. Það er hérna You can't do today's job with yesterday's methods and be in business tomorrow. Af hverju er þetta mikilvægt í þessu verkefni? Jú, við þurfum að vera rosalega opin fyrir því að við erum að gera mikla breytingar og við þurfum að hugsa þetta þannig, við þurfum að gera betur í dag en í gær. Og ég veit að í þessu kannski verkefni stafræn réttarvörslugátt, það á það ekkert endilega við að við verum úr business á morgun ef við erum ekki að horfa í baksýnisspegilinn. En við sitjum eftir ef við fylgjum ekki framtíðinni og þeim tækniframförum sem eiga sér stað. En að verkefninu sjálfu, hverjir eru helstu áherslurnar? Ég ætla að fara aðeins yfir það með ykkur. Og ætla að segja ykkur það að þetta verkefni er alls ekki nýtt á nálinni. Það er búið að eiga sér nokkuð langan aðdraganda og ég kom að þessu verkefni fyrst fyrir 2 árum síðan og þá hafði átt sér stað hellingsvinna sem hófst að mig minnir 2015 eða 2016 og ég ætla nú ekkert að fara þreyta ykkur með því en það sem við höfum verið að gera síðastliðin 2 ár er að reyna að átta okkur á því hvernig við getum tekið allar okkar stofnanir hjá dómsmálaráðuneytinu og fært þær yfir í nútímann. Við erum að vinna með kerfi sem er íhaldsamt og við erum að vinna í sílóum og hver stofnun er svolítið að leysa sín verkefni, sínar þarfir, uppfylla, búa til tækni úr kerfum sem jafnvel eru gömul sem þjóna tilgangi fyrir þau. Og eru ekki endilega að horfa á það að við erum með virðiskeið. Hver stofnun hefur ákveðið verkefni, jú, eins og ég sagði áðan, en hún þarf líka að miðla ákveðnum upplýsingum og gögnum yfir til annarra stofnana. Og það sem hefur gleymist svo oft í þessu er að þú ferð að hugsa um þinn garð. Þú ert svo rosalega upptekin af því að spá, hvernig verður minn garður sem snyrtilegastur og bestur, en ekki endilega hvernig ég get hjálpað þeim sem næstur í keðjunni. En það sem við erum að gera er að við ætlum að útbúa öruggan vettvang fyrir miðlun gagna, upplýsinga, ákvarðana og tilkynninga í kerfinu. Í dag er þetta þannig að við erum að fara oft á milli með gögn þar sem við erum að safna þeim saman í bunkum, setja þau í ferðatöskur og færa á milli staða. Þetta er ekkert sérlega hagkvæmt. Til þess að við getum gert þetta þá þurfum við náttúrulega að endurskoða ferla og við þurfum að horfa í þá tækni sem er til staðar og við þurfum líka að vanda okkur við það að taka ekki bara ASIS pappírsferlana og gera þá stafræna. Við þurfum að horfa í það hvernig við getum aukið skilvirkni starfsmannanna og í kerfinu sjálfu. Og við þurfum líka að breyta lögum til samræmis. Því það er ju þannig að lögin eru oft býsna nákvæm og segja hvað má og hvað má ekki. Til dæmis er það mjög skýrt að það er oft verið að tala um að skjöl eiga að vera í fjórriti, að þau eiga að vera frumrit og það eru afrit og það þarf að undirrita gögn með bláu bleki og svo framvegis. Og það er alveg ljóst að svona lagabálkar, þeir hamla okkur í því að gera eitthvað stafrænt. Jú, við ætlum að bæta yfirsýn yfir réttarvörslukerfið í heild sinni. Hver stofnun hefur jafnvel einhver yfirsýn yfir sín mál, en við höfum kannski ekki yfirsýn yfir heildarferli mála. Við ætlum að stuðla að hraðri, öruggri og vandaðri málsmeðferð. Það sem skiptir okkur máli er að við séum að auka hraðan. Við getum verið að klára mál hraðar en raun ber vitni. Í dag er það náttúrulega hamlandi þáttur að við komumst ekki í gögnin leið og við þurfum á því að halda. Það er það sem við viljum breyta. Við viljum að starfsfólkið okkar í þessu kerfi sé að skoða gögn,
og taka ákvarðanir byggða á gögnum frekar en að útbúa gögn og færa það á milli staða svo næsti maður getur tekið ákvarðanir. Og vissulega þarf þetta að vera öruggt og það er okkar leiðarljós í þessu verkefni, það er öryggi. Við ætlum að fara þá leið að nýta strauminn sem er eitt af tólunum sem er í verkfærakistunni á Starfinu Íslandi og hjálpar okkur að vinna með öryggi ásamt svo mörgu öðru. Og ég tala vandaða málsmeðferð og með því að segja það er ég ekki að segja hún sé það ekki í dag, hún er það vissulega. En það sem ég er að meina er að við erum að gera breytingar á verklagi og gera breytingar á vinnubrögðum og við ætlum ekki að gera það á kostnað vinnubragðanna. Þau eiga að vera jafn góð eða betri. Og við ætlum að tryggja að aðgangur verði fyrir ytri aðila eins og lögmenn og málsaðila. Í dag er því mjög ábótavant og við sjáum fyrir okkur að málsaðilarnir þeir verði aðilar að málunum í gegnum Ísland.is. En svona framtíðarsýnin og okkar draumur, og ég veit hann verður að veruleika, það er að við verðum með pappírslaust kerfi. Það nú kunna einhverjir að sitja og hlæja og finnst þetta alveg fáránlegt, en ég er þess fullviss að innan einhverja ára, ég ætla ekki að segja áratuga, því það er alltaf langt, innan einhverja ára þá verðum við með pappírslaust kerfi. Ekki bara hér, heldur í öllu því sem við erum að gera. Og við lifum í heimi þar sem við hættum að tala um skjöl og ræðum frekar gögn, upplýsingar, færslur eða eitthvað því líkt. Og að við getum nýtt okkur tæknina til þess að einfalda og spara okkur sporin. Og þarna er ég vissulega að hugsa til þess að í dómsmálum að þá séum við þar að við þurfum ekki öll að mæta á staðinn. Við getum nýtt tæknina til þess að vera hver í sínum staðnum. Ekki allir niður í dómsal, niður í bæ. En núverandi staða og hún er frekar frumstæð eins og ég kom inn á það. Og við erum við kannski, svo ég kom aðeins inn á það, ég gerði það ekki upphafi, en í þessu verkefni, stafræn réttarslugátt, þá erum við að vinna með okkar stofnunum og við erum búin að vera að skoða og greina hvernig þeirra innri kerfi eru, hvernig þau eiga samskipti við hina aðilann í virðiskeðjunni og hvernig þau eiga samskipti við lögmenn og borgara. Og þessi mynd er svolítið svona myndin af núverandi stöðu og við sjáum hana síma, við sjáum bréf, bíla og allt táknar þetta flutninga sem eru gerðir on demand. Þú þarft að hringja og láta vita að þú sért með fanga sem að þú ætlar að fá að setja í gæsluvarðhald. Og þú þarft að senda einhver gögn á pappír með leigubíl eða fara með það sjálfur jafnvel. Þannig að við erum með kerfi sem er þannig að upplýsingar mál og málsaðila eru handslegnar í tölvukerfi allra þeirra stofnana sem koma að málinu og er það gert margsinnis í einu máli. Og þetta krefst vissulega mikillar handavinnu og umstangs, svo ég tala nú ekki villahættuna við innsláttin. Og það sem er líka að formleg skjöl eru ávallt undirrituð, þau eru stimpluð og þau eru fjölfölduð. Málsgögnin flæða eins og ég sagði áðan á milli stofnana á pappírsformi. Svo er það líka þannig að endanleg útgáfa gagnanna er prentuð út á pappír sem er svo skannaður inn og vistaður í tölvukerfisstofnana. Þannig að við þurfum að gera mikið í að undirbúa jarðveginn svo við getum verið með þetta á stafrænu formi. Það er ekki bara það að segja, nú ætlum við að gera þetta á netinu. Það er hellingsvinna sem þarf að eiga sér stað í kerfum þessara stofnana sem er líka svolítið flókið af því að við erum líka með stofnanir sem er að glíma við þessa tækniskuld sem Einar Birkir kom inn á áðan í hans erindi og þær stofnanirnar ræddu í þessari könnun. Og það er líka verkefni og það er hellings undirbúningur sem við þurfum að fara í gegnum þar. Auðvitað er það misvel á sig komnar og þær sem kannski standa best, þær fara hraðast. En höldum aðeins áfram ef þessa mynd hérna. En tilkynningar til dæmis mikilvæga atburði eiga sér stað í samtölum með tölvupósti og það gerist stundum þegar hraðinn er mikill og oft er hraðinn mikill að það gleymist að láta vita af einhver af því að þú ert að hringja eða þú ert að senda í tölvupósti og svo framvegis. Mikilvægar ákvarðanir, til dæmis niðurstöður, úrskurðir og áfrýjanir eru undirritaðar á pappír og afhentar í persónu eða ábyrgðarpósti. Og eins og í núverandi umhverfi er erfitt fyrir aðila að hafa yfirsýn framganga mála nema innan sinna stofnunar. Okkur vantar algjörlega eitthvað til þess að ná heildar yfirsýninni framgang mála.
Og það viðfangsefni okkar í þessu verkefni að gera breytingar á þessu. Og ég ætla að segja ykkur frá því að við fórum af stað núna í vor með verkefni sem að við ákváðum í rauninni bara að hefjast handa. Við erum búin að gera mikið, skoða mikið, greina mikið, heimsækja nágrannaþjóðir og sjá hvernig þær gera þetta og við ákváðum bara að dýfa okkur í djúpulegina. Og kannski ástæðan fyrir því að við gátum gert það er að við gátum fengið aðstoð frá Stafrænu Íslandi með það og það hefur verið okkur algjörlega ómetanlegt. Og við líka erum með frábæra aðila innan þessara stofnana sem eru að vinna með okkur og hafa verið tilbúin til þess að gefa sér tíma, sitja með okkur heilu og hálfu dagana og segja okkur hvað það sem þau vilja sjá í nýju heildstæðu kerfi. Og það sem við erum að vinna með og það sem kannski er ein af þeim ákvörðunum sem var tekin fyrir cirka 2 árum síðan var að við ætlum ekki að kaupa nýtt kerfi sem myndi þjóna þessum markmiðum. Heldur ætlum að nýta í núverandi innviði stofnana og byggja ofan á það og búa til gátt. Við tölum réttafærslugátt, hún á aftur að fá nafn, vonandi gerist það fljótlega. Það sem við erum með vefviðmót fyrir hvern aðila í kerfinu sem hefur aðgang út frá sínu hlutverki og við notum vefþjónustur og X-Road eða strauminn til þess að miðla gögnum á milli. Hérna erum við svolítið að tala um undirritu skjöl, málsgögn og svo framvegis. En í framtíðinni þegar við ætlum ekki að vera með skjöl, að þá er þetta eitthvað annað. Og það er svo mikilvægt að hafa það að leiðarljósi. Að í dag erum við að tala um skjöl og gagn og eitthvað svona, en eftir 10 til 15 ár þá er þetta eitthvað allt annað. Og þarna þurfum við líka að vanda okkur í löggjöfni. Af því leið og við förum að negla nákvæmlega niður eitthvað heiti, þá lendum við í vandræðum þegar við ætlum að fara í einhverja framfæri. Já, og mér langar að sýna ykkur áður en við höldum áfram aðeins. Bara að gefa ykkur smá innsýn í það sem við höfum verið að gera. Og þetta kannski er rosalega, það er grönt og þetta er bara svona rétt, bara svona sneak peek í það sem við höfum verið að búa til. Og þegar við fórum af stað í þetta verkefni, þá fengum við til liðs við okkur Kolibrí sem að hjálpa okkur að ná fram sögunum og þörfum notenda og við smíðina á þessu. Og niðurstaðan er svo að við erum komin með prótótípu sem við erum byrjuð að forrita og prótótípan er út frá einu ferli og ekkert svakalega litlu ferli, heldur ferlinu gæsluvarðhald sem er mjög tímaháður ferill, þar sem tímasetningar skipta öllu máli og það er oft mjög knappur tími. Og kannski helsta ástæðan fyrir því að við fórum þessa leið var að við erum að ná eiginlega öllum aðilum í kerfinu og keðjunni að borðinu. Og það fá allir eitthvað smá bút af kökunni þegar við erum búin, að búa til okkar draumsýn. Eða ekki draumsýn, byrjuð að búa til okkar draumsýn. Og svo getum við í framhaldinu auðveldlega sett önnur ferli inn í þetta kerfi. Tada! En hérna erum við með skjáskot úr sýn ákæranda. Og hér sjáum við, hér hefur hann yfirsýn yfir öll sín mál. Og hann heitir Jónas Ragnarsson og er algjör skáldskapur. Nafn og kennitölurinn upp eru líka algjör skáldskapur. Og hann sér þarna að hann er með eina kröfu, gæsluvarðhaldskröfu, sem hann er byrjaður að vinna og er merkt sem drög. Svo er hann með eina kröfu sem er nú þegar farin til dómstóls og er búið að staðfesta, en á eftir að fara í fyrirtöku. Svo er hann með 1 virt gæsluvarðhald og hann sér þarna að það rennur út 16. júní 2020 kl. 12. Og kerfið mun láta hann vita þegar það eru, mér minnir þessi 42 klukkstundir áður en það rennur út. Þannig að hann hafi svigrúm til þess að meta það út frá gögnum, þeim gögnum sem hann hefur, hvort hann vilji fara fram og framhalda eða ekki. Þarna mun hann líka sjá, hann sér þarna líka, hann er þarna með 1 gæsluvarðhald sem er bara lokið og er bara svona sögulegar upplýsingar. Og þarna safnast náttúrulega upp bara loggur eftir sem málin verða fleiri. Hér höfum við svo yfirlit yfir kröfuna sem hann er búinn að búa til og það er í raun koma allar mikilvægar upplýsingar fram sem dómstóllinn þarf á að halda. Það er í raun og veru hvenær viðkomandi er handtekinn, ósk tíma í fyrirtöku, dómkröfur, á hvaða lögum krafan er byggð og já, dómstóll, hann kemur líka fram þarna því við erum alltaf með marga dómstóla, getur verið út á landi eða í Reykjavík.
eru takmarkanir á gæslunni, það kemur fram þarna, sprengjum út og þá getur hakað í reiti. Og svo þarna greinargerð ákærandans málsatvik og lagarök. Og þegar hann hefur lokið sinni útfyllingu, þá smellir hann á staðfesta kröfu. Og í dag þetta þannig að viðkomandi færir þetta allt inn í Word-skjal, prentar út gagnið, undirritar það með bláa pennanum sínu og stimplar það. Og ofta að klára þetta bara rétt áður en fyrir niður í dómsal. Og það sem hann þarf líka að taka með sér eru alls konar rannsóknargögn sem fylgja málinu, sem hann þá að prenta út úr kerfum lögreglunnar til þess að taka með sér. Og það sem þetta kerfi mun gera, það mun losa okkur við alla þessa útprentun og taka með sér gagnapakkan og svo framvegis. Kerfi mun sjá að koma á þessu milli staða. En þegar hann búinn að staðfesta kröfuna, þá fær dómarinn eða dómstóllinn melding það að krafan sé komin. Áður hann í rauninni búinn að fá melding það að það sé kraf á leiðinni. Þannig að hann búinn að geta sett sig í stellingar og búinn að gefa tíma í dómstólnum. Hér sjáum við svo yfirlit dómarans sem mjög sambærilegt og yfirlit ákærandans. Og hann hefur svipað sýn. Þetta hún Kristín Gunnarsdóttir, dómari. Og hún þarna með 2 kröfur sem búið að staðfesta og hún þarf að taka fyrir. Og hún líka með 1 virkt gæsluvarðhald og jafnframt með gæsluvarðhald sem lokið. Svo förum við hérna og við sjáum, hún færir hún í sama yfirlit og Jónas var með. Svo hún komin inn í þingbókina þar sem rauninni fyllt út í þinghaldinu sjálfur. Í dag, þegar allir eru mættir á staðinn og farið yfir málið, þá þetta fyllt út. En í fullkomna heiminum þá erum við ekkert öll á staðnum, heldur erum við mögulega í fjarfundi eða einhverju slíku. En þetta koma í rauninni fram allar upplýsingar kærða og hverjir eru ekki bara kærða, heldur alla sem eru viðstaddir, hvað þeirra hlutverk, hver krafa lögreglu, hver eru réttindi kærða, dómskjöl og svo framvegis. Já, svo sjáum við þarna fyllt út nákvæm tímasetning, hvenær þinghaldi hefst og hvenær því lýkur, því það skiptir öllu máli. Og þegar þetta hefur farið fram og verið fyllt út, þá komum við yfir í rauninni yfirlit úrskurðar og þetta í raun og veru það sem að úrskurðurinn kemur fram og þegar þetta klárt, þá smellir dómarinn á staðfesta úrskurð og þá málinu í rauninni lokið hjá dómstólnum. Og allir hlutaðeigendur fá tilkynningar sem við eiga. Og í þessu líka gert ráð fyrir að tilkynningin fari á fangelsi því það hefur oft kannski verið gert í miklum hraða, verið að hringja og pláss fyrir þennan eða getið tekið þennan núna og þetta svona, við ætlum að reyna að hjálpa þeim allavega að búa til farveg til þess að tilkynningarnar séu líka að koma í tíma þannig að það sé hægt að undirbúa. Þetta líka atburðir sem eiga sér stað, þú getur ekki undirbúið. En við þurfum svona að búa til og nýta tæknina til þess að gera það sem best og einfaldast. Það var kannski ekki meira frá mér, en að lokum langar mig að segja að þetta allt saman hérna, það væri ekki hægt. Við værum ekki komin á þennan stað ef við hefðum ekki stuðning frá Stafrænu Íslandi og hefðum ekki komist fengið í landsliðið með okkur í lið, þá værum við ekki komið svona langt og fyrir það erum við rosalega þakklátt. Og þetta bara eitt af skemmtilegast sem ég hef tekist á við. Takk. Takk fyrir Guðlaug, kærlega. Ein spurning bara svona rétt í lokin. Hver hafa verið helstu hindranir sem þið hefur þurft að yfirstíga í þessu ferli? Hindranir sem við þurft að yfirstíga ætli að sé ekki bara svolítið þetta mannlega. Það hefur kannski verið það erfiðast og líka auðvitað vissulega þessi tækniskuld sem ég kom aðeins inn á áðan. Kerfin okkar eru ekki endilega tilbúin í þetta stafræna og það kallar á fjárfestingu og það líka svona stór hindrun. En auðvitað líka lærðum við rosalega margt í COVID og það gerði ógeðslega mikið fyrir verkefnið. Það verður bara að segjast. Það voru urðu allt í einu allir tilbúnir af því þeir þurftu að vera það. Og það hefur hjálpað verkefninu. Yndislegt, takk kærlega fyrir, takk fyrir. Eftir andartak kemur Helga Þórisdóttir, forstjóri Persónuverndar.
Komið sæl og blessuð. Gaman að vera með ykkur hérna í dag. Það er í rauninni bara virkilega ánægilegt og ég vil sérstaklega þakka ráðstefnuhöldurum fyrir að hafa persónuverndina með á þessari góðu ráðstefnu, þar sem að segja má að blási sé til sóknar í stafrænni vegferð hins opinbera. Nú á næstu mínútum þá mun ég fara yfir ástæðu þess að huga þurfa persónuvernd með litlu p í stafrænni vegferð og ég mun aðeins fara yfir regluverkið. Síðan mun ég aðeins líka staldra við það að kapp sé mögulega best samt með forsjá og síðan það að með góðum vinnubrögðum meðferð gagna þá getur skapast gríðarleg tækifæri eins og fyrirlesar dagsins hafa bent á. Fyrst ætla ég að leyfa mér að byrja hér og ég vonið þið sjáum nú öll klæruna hvar sem þið sitið. Þetta var forsíða Times á síðasta ári og hefur verið uppáhaldsforsíðan mín síðan hún birtist 28. janúar í fyrra. Hún segir meira heldur mörg orð. Allar forsíðugreinarnar hafa snertiflöt við gögn og persónuverndarmálefni og heimsmyndin í dag, allavega eins og ég leyfi mér að sjá hana sumuleyti, að þá felur hún í sér samfélagsmiðla og alltumlíkjandi tæknina. Tæknirisa mjög víða og það má segja að uppgangur alls þessa hafi í rauninni leitt til þess að Evrópusambandið sá sig knúið til þess að breyta persónuverndarlöggjöf sem hafði gilt óbreytt í 20 ár. Verðmætustu fyrirtæki heimsins eru í dag sem sagt gagnafyrirtæki og gögn, þetta eru fyrirtæki sem að sem sagt selja gögn og veita aðgengi að gögnum og málið með þessi gögn að þau geta verið persónugreinanleg. Og staðan er líka svo að þessar persónuupplýsingar þær eru næstu því undantekningarlaust skráðar inn í rafræn kerfi og við slíkar aðstæður að þá myndast í rauninni óteljandi möguleikar á aukinni dreifingu, miðlun og vinnslu slíkra upplýsinga. Og þá skiptir tvennt mestu máli. Hefur sá sem notar gögn eða vinnur með þau, hefur hann heimild til þess og hvað gerist ef að gögn komast í hendur óviðkomandi. Á stafrænni vegferð ríkisins þá þarf að vera hægt að svara þessum spurningum, að minnstu kosti alltaf ef það er verið að höndla með persónuupplýsingar. Nú þá komum við að regluverkinu og meginreglan er sem sagt alltaf að það þarf að vera að sýna fram á að farið sé að gildandi lögum persónuvernd. Margar af nýjum skildum ábyrgðaraðila og vinnsluaðila eru hins vegar líka bara kjöri tækifæri til þess að bæta rekstur á hverjum og einum vinnustað. Þessar skildur eru notabenni alls ekki úr lausu lofti gripnar. Þær hafa þýðingu og geta skapað mjög góð tækifæri ef rétt er á haldið. Þannig leiðir ábyrgðarskyldan til dæmis sem þið sjáðu á þessari glæru til þess að hver og einn vinnustað þarf að staldra við og hafa yfirsýn yfir persónuupplýsingarnar sem er verið að vinna með. Fyrirtæki þurfa til dæmis að kanna hvort þau hafi heimild fyrir þeirri vinnslu persónuupplýsinga sem þau sinna, að meðan opinberir aðilar þurfa oftast að kanna hvort þau starfi og þeir starfi á grundvelli lagaheimildar. Vinnsluskráin, við höfum bent á það sé kjöru tækifæri aftur til þess að ramma líka inn reksturinn og átta sig á hvað er verið að sýsla hvernig stað. Matið á áhrifum af persónuvernd sem við höfum stytt í mábið, að það hjálpar líka aðilum til að meta vægi þeirra vinslu sem að fyrirhugað er og ramma inn áhættur og í rauninni bara átta sig á hvaða ráðstafunum þarf að grípa til ef einhverjum. Innbyggð og sjálfgefin persónuvernd, það er aftur frábært tæki til að ramma inn lausnirnar sem er verið að þróa. Hvaða upplýsingar þurfi nauðsynlega, hvað getur við valkvætt fyrir einstaklingin og hvernig segjum við einstaklingum frá því sem við erum að gera á notabenni skýru og einföldu máli. Hvernig tryggjum við öryggið? Hvaða ráðstafanir þurfum að gera með áhættuna vinnslunni sem undir er í hvert sinn. Það er eiginlega pildi mergur málsins. Átta sig á því hvað við erum með undir í hvert sinn. Öryggisbrestirnir að þeir eru í rauninni leið til þess að kanna þessum aflaga fer og hjálpa til með starfsemina á hverjum tíma. Og það er í rauninni má segja þegar persónuupplýsingar berast óviðkomandi, þegar upplýsingum breytt og svo framvegis. Og það eru í rauninni öryggisbrestirnir sem er að sýna kannski hvað best fram á hvað það eru miklir allavega persónuverndarhagsmunir undir oft þegar gögn komast til óviðkomandi. Flestir þekkja Yahoo-leikann frá 2014. Þar voru 500 milljónir notenda fyrir því að persónuupplýsingar þeirra þá lykilorð og aðrar upplýsingar urðu aðgengilegar og það var ekkert sagt frá þessu fyrir nokkrum árum seinna. 330 milljónir urðu fyrir Marriott-leikanum svokallaða.
og nýlega var HIV-staða 14.000 manns í Singapúr aðgengilega óviðkomandi. Í Kent að þá lentu 300 manns í því að allar upplýsingar það að þeir væru ættleiða börn eða aðgengilega óviðkomandi og Equifax-leikin var nú ekki góður. Lánshæfis upplýsingar 147 milljóna manna eru aðgengilega óviðkomandi. Þetta það sem við erum svona bildið með undir, þannig að í öllum góðum áformum að flytja gögn og ekki fólk, að þá eru gögnstundu fólk. Þannig að við höfum það örlítið hugfast. Og það í rauninni ekki hægt að sjá fyrir þann í rauninni skaða sem fólk getur orðið fyrir við þessar aðstæður allar. Hér hafa öryggisbrestir vissulega átt sér stað. Þeir hafa verið hjá skólum, þeir hafa verið hjá aðila sem rekum upplýsingakerfi fyrir skóla og hjá fleiri aðilum. En þá það spurningin með persónuverndina, svona 101, hvað þurfum við að vita? Og þá kannski númer 1, 2 og 3, verið að vinna með persónugreinlega upplýsingar eða persónuupplýsingar eða bara hreinlega tölfræði. Ef þið eru bara með tölfræði þá eru þið hólpin, þá þurfum við ekki að hugsa persónuverndarlögin. En ef þið eru með persónuverndarlögin þá þarf að hugsa þetta sem þið sjáuð vonandi á glæðrunum. Það sérst heimildin, hún getur verið margvísleg. Það ekki bara það að vera með lagaheimild, það líka samþykkið og það líka mögulega lögmætir hagsmunir og það eru fleiri heimildir sem að lögin tilgreina. Nú síðan það meginreglurnar og hvað þýðir það? Jú, það þýðir að það þarf að vera meðalhóf í vinnslunni og hvað þýðir það? Það þýðir það að vinna aldrei með meiri gögn heldur en þarf í hvert sinn og það þarf að varðveita gögnin ekki lengur heldur en þarf og það þarf að tryggja öryggi upplýsingarna eins og reyndar hefur verið minnst á nokkur sinnum í dag og það bara mjög vel. Það þarf líka að tryggja réttindi einstaklingana og það þýðir í rauninni kannski aðalega það að númer 1, 2 og 3 að fræða einstaklingana hvað verið að gera í hvert sinn, að þeir veiti að hverju þeir ganga og það þarf að veita núna aðgang að upplýsingunum einstaklingana og það þarf að sinna beiðnum eyðingu og leiðréttingu og svo framvegis. Og síðan þetta skipulagslegu ráðstafanirnar og þá það aðalega kannski þetta, ertu ábyrgðaraðili eða ertu vinnsluaðili, það gilda mismunandi reglur og það þarf að gera eitt og annað í þessu öllu saman. Nú hvað ber að varast? Hér hefur verið nefnt fyrir í dag að í lagi að gera mistök og þetta svona örlítið vandmeðfari vegna þess að það gilda náttúrulega lög í landinu og ég ætla kannski bara að fara yfir glærinu og svo ætla ég að leyfa mér að bregðast við því sem var sagt hérna fyrir í dag. Við höfum bent á að ekki fara á stað án þess að fullvissa þau hvers svona gögn þú ert með í höndunum. Og það nefnilega dálítið erfitt að laga sumt eftir á. Og þá á í rauninni að nýta tækin sem þessi persónuverndarlöggjöf til dæmis býður upp á sem ég búin að staldra við hérna núna. Af því að málið bara það að ef það farið á stað án þess að vera til dæmis í samtali við persónuvernd að þá gilda lögin einhverju leyti. Það hins vegar hægt að þróa ákveðið samtal og til dæmis breska persónuverndin hefur gengið mjög vel frammi með fyrirtækjum í ykkur sem að þau kalla á ensku sandboxing. Ég veit ekki hvort við viljum fara í sandkassaleiki í samtala, ykkur alvarlegu samtali eins og þessu en að sjálfsögðu höfum skilning á því að það getur verið erfitt að þróa lausnir og það verður ykkur staðar að byrja með þær en þá var í leiðarljósi kannski að byrja með ekki raunupplýsingar. Af því við höfum verið að lenda í dæmum þar sem verið virkilega að vinna með raunupplýsingar. Viðkvæmar upplýsingar, hverju leita til sálfræðinga í skólakerfinu. Og þessar upplýsingar viljum við ekki nota sem einhvers konar prufukeyrslu á gildi kerfana. Þannig að einhvers konar þreifun þarf að vera til staðar og við þurfum einhvern veginn að prufa þetta en gerum það með réttum hætti. Af því það eru leiðir til að gera það með réttum hætti. Og af því að því miður þegar að farið of geyst á stað, eins og til dæmis ég get nefnt sem dæmi opið bókhald sveitarfélaga. Það eru 3 sveitarfélög sem lentu því að fara og geyst á stað og þá var í rauninni viðkvæmar persónuupplýsingar aðgengilegar allt og mörgum. Það ekki gott. Og ég verð líka að leyfa mér upplýsa það hér að persónuvernd hefur hafið athugun á því hvernig persónuupplýsingar voru unnar í ferðagjöf stjórnvalda. Þannig að það pildi þetta, kapp best með forsjá og ég vil meina að það sé ekki hægt að gera ansi margt hratt en gera það vel. Að samanskapi vil ég líka leyfa mér að benda á mjög góða vinnu og það var rakningarapp embættis landlæknis sem var unnið í þéttu samstarfi við persónuvernd, margsinnis leitað álits og það allavega þannig að erlendir aðilar hafa gefið því
góðar einkunnir. Ég veit að það orðið áleiðið og maður fann einhvern veginn að halda athygli ykkar þannig ég leyfi mér aðeins að svona í framhaldi af því hvað ber að varast. Þá finnst mér við hæfi að nefna þessa mynd. Ef þið hafi ekki séð hana nú þegar, þá mæli ég með því að þið gerið það. Sumir hafa sagt, ef þú ætla bara að horfa á eina mynd næstu 6 mánuðina, láttu það þá vera þessa mynd. Í stuttumáli sagt að þá sýnir þessi mynd með sláandi hætti hvernig viðskiptamódel tæknirísanna er hannað og hvaða alvarlegu afleiðingar það geti haft fyrir heimsbyggðina aðra. Spurt var áðan eigum við að leyfa auglýsingar inn í opinberum miðlum. Stuttasvarið nei, en það er kannski hægt að fjármagna með einhverjum hætti, það er alltaf einhverja leiðir. En leið og allir geta verið sammála því að almennt séð þá eru tækniframfarir af hinu góða. En þá líka liggur fyrir að tæknin er að vinna með alveg óhemju mikið magna persónuupplýsingum og staðan er líka svo að tæknin er ávanabindandi. Og þess vegna þurfum við að fara dálítið varlega og öll opinber stefnumótun það að við gerum þetta bara allt rafrænt og verðum bara alltaf bak við skjáinn. Þegar við erum að tala skólakerfi og annað, það þarf bara svona aðeins að huga að ýmsu og mögulega er ég komin á skrensuna hvað var það að ég sé að tjá mig persónuverndarmálefni en allavega. En málið er bara það að bæði opinberir aðilar og alþjóðleg risafyrirtæki og líka minni fyrirtæki er að vinna með gríðarlegt magn persónuupplýsinga og við hreinlega sjáum ekki fyrir endan á því hvert við stefnum með alla þá vitneskju sem líka er að verða til okkur hjá öllum þessum aðilum. Og það er náttúrulega frábært að það sé verið að einfalda ferla og hafa það á einu stað. En Guð forði okkur frá aðgengi annarra að þessum eina stað, óviðkomandi þá. Af því að ég rauninni heilbrigðiskerfið og sýslumenn, lögregla og svo margt annað er einmitt það sem er hjá opinbera geiranum og það eru oft bara viðkomustu persónuupplýsingarnar. Þannig og við erum að sjá hjá persónuvernd að upplýsingagjöf milli stofnana, hún getur verið mjög jákvæð en við erum líka að sjá að það er verið að gera hana með margvíslegum hætti í dag sem er alls ekki nógu góð og það er verið að senda upplýsingar með ekki öruggum leiðum og á þessu þarf að taka í stafrænni vegferð hins opinbera. Þetta er í rauninni það sem ég ætla að staldra við bara í lokin og leyfa mér að segja að sjálfsögðu eru gríðarleg tækifæri og vonandi samt er öllum ljóst að tæknileg framþróun, hún verður að eiga sér stað á grundvelli mannlegrar reisnar. Og það sem hugað er að siðferði og virðing borin fyrir grundvallar mannréttindum. Við eigum ekki þurfa að deila öllum okkar viðkomustu persónuupplýsingum með stjórnvöldum eða fyrirtækjum til að geta átt gott líf, en við verðum sem einstaklingar alltaf að vita hverjir vinna upplýsingar okkur, hvenær og í hvaða tilgangi. Og tilgangunum verður þegar opinberir aðilar koma til sögunar að vera heimild samkvæmt lögum, oftast allavega. Og það eru gríðarleg tækifæri fólkin í því að kynna til sögunar tæknilausnir eða hugbúnað sem er persónuverndarvænn. Það er gríðarleg tækifæri þar og aftur sem að það myndi þá auka traust og tiltrú almennings. Þannig að ef ég leyfi mér að halda áfram með upphafsstef dagsins í dag sem kom frá fjármálaráðherra að þá lík ég máli mínu með því að segja að ég sé framtíð stafrænnar vegferðar hjá ríkinu mjög svo mögulega og mjög svo mikla. En það er líka mjög góð og mikil hjálp í persónuverndarlögunum til þess að gera þetta vel og gera þetta rétt. Og það er hægt að vinna hratt, en við verðum líka að vinna vel. Takk. Takk fyrir, Helga, kærlega. Ef við má skjóta inn með þetta að læra af mistökum og gera mistök. Ég sé að þú horfður á mig og ég held að Einar sé örugglega allir inni sammála því að mistök eru mismunandi og kannski ekki að tala um að þessi allt í lagi allt leki út og segja svo bara úps. Það er meira svona, já, bara vera óhrædd við í aðferðafræðinni kannski og þróun, þannig ég takki það. Og sannlega allt rétt sér út að segja og þetta er náttúrulega gríðarlegt magn af upplýsingum sem verður þarna komið saman á einn stað. Ef þú tekir saman svona 3 hluti sem þarf að hafa í huga þegar kemur að stafrænni vegferð og persónuvernd, hvað er svona topp 3 hlutirnir? Notabenni, þetta var ekki undirbúið, þannig að hvað eru topp 3 hlutirnir? Það er í rauninni bara, það er allavega mjög hratt 2, að þá er það í rauninni fræðsla og gagnsæi, hvernig upplýsingarnar eru unnar og öryggi. Skeytin inn. Bara fyrir hvernig erum við að gera þetta afhverju og hvaða líf þess virði að lifa því. Er það ekki stóri platónski sannleikurinn? Takk fyrir kærlega, Helga. Takk.
Eftir andartak kemur Sigríður Björk Guðjónsdóttir ríkislögreglustjóri. Komið sæl. Það er mjög ánægilegt að vera hérna í dag og ég hef kinkað kolli og verið sammála öllum ræðumönnum til þessa og þakka Guði fyrir persónuverndarfulltrúa lögreglunnar. Hún fékk mjög hlýja strauma þegar ég hlustaði á Helgu, forstjóra persónuverndar. En það er svona svolítið búið að vera að sýna okkur inn í framtíðina og við erum náttúrulega ekki komin í óskastöðu lögreglan en við erum samt að gera talsvert. Og mér langar aðeins að nefna það að fyrir nokkrum árum þá fór ég á námskeið í JC Business School sem að hét Digital Mindset eða stafrænt hugarfar, myndi ég þýða það. Og ég fór þangað vegna þess að við vorum með mjög mikla fésbókarnotkun í lögreglunni. Og við erum að fá til dæmis hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu fengum við fyrir yfir 25.000 einkaskilaboð sem þýðir beintenging og samtal við borgarana sem við erum að þjóna, sem er ómetanlegt. Og allt sem við heyrðum var það að unga fólki vildi ekki vera á Facebook, það verið hallærislegt og þær eru ömmur og mömmur og pappar og afar og svo framvegis. Þannig að ég fór raunverulega með það að marki að reyna að finna út hvernig ég næði til þessara ungmenna inn í framtíðina. Hvernig get ég náði til þessa mikilvæga hóps okkar viðskiptamanna sem við eigum bæði að vernda og stundum að hafa afskipti af. En komst þá að því að stafræn nálgun er bara svo miklu meira en það að beita einhverju ákveðinni tegund af tækni. Þetta er miklu frekar afstæða til tækni og til þróunarverkefna. Og bara einhvern veginn að fá hugmyndir utanfrá og inn. Ekki að við séum að ákveða fyrir okkar kuna heldur að fá utanfrá inn og að vinna saman þvert á allt. Bæði einkafyrirtæki, ríkið og síðan háskólasamfélagið og svo framvegis, hvernig við vinnum saman sem ein heild og ekki í síló og með persónuvernd að sjálfsögðu. Og tæknin þróast svo hratt, til dæmis eitt af það sem ég lærði þarna, að hugverkaréttindin, einhvern tíma var það að menn voru alltaf að vernda sína hugverk en það er rauninni valla við í dag því að þróunin er svo hröð, það bara næst ekki. En það hefur verið talsverð þróun hjá lögreglunni undanfarin ár og ég var nú hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu lengi, nýkomin yfir göttuna til ríkislögreglustjóra og þá í starfinu hjá LRH vorum við mjög náin notandanum, náin fólkinu sem við erum að þjóna. Við vorum með talsvert mikið af borgunum bara nánast í fanginu og vorum alltaf að reyna að bæta þjónustuna. Og það er sem sagt hægt að tilkynna ýmis brot rafrænt núna, það er hægt að kæra ýmis brot rafrænt. Það er hægt að sækja rafræn leyfi og skiptast á rafrænum upplýsingum og myndefni á máta sem fullnægir kröfum öryggi og persónuvernd. Til dæmis hægt að bóka tíma á netinu. Ég myndi ykkur bara standa þarna í andirinn á lögreglustöðinni sem að fyrir marga er bara pínu þungt að fara þarna inn og fara að útskýra erindi þar sem að aðrir eru að hlusta. Þannig að bara það geta bóka tíma á netinu, þetta hljómar eins og þetta sé algjörlega sjálfsagt. En þetta þurfti samt að gera og breyta menningu og þróa. Og síðan höfum við líka tekið þátt í þessu stafrænu réttarvörslugáttinu sem var kynnt hér að framan. Og það var mjög áhugavert að ræða það við ákærendur að þeir þurftu að fara að nota fartölvu í sínum störfum og hætta að prenta út af því að pappírinn hefur náttúrulega bara verið þessi grundvöllur að öllu starfinu. Þetta er búið að vera mjög skemmtilegt. En það eru fleiri verkefni í vinnslu sem eru komin talsvert hratt og fyrst langar maður að nefna að gamall draumur minn er að rætast núna bara í næstu viku þar sem að tölvudeildir ríkislögreglustjóraembættisins og lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu er að fara saman í húsnæði. Þá að því að annar er kannski með öðruvísi yfirsýn og öðruvísi nálgun í alþjóðakerfi og þess háttar að mann hinn er með tenginguna við borgarana og saman geta þessir fáu tölvumenn sem er að þjóna svona mörgum gert svo mikið. En við erum búin að hafa það og hólfa það af og fundir geta aldrei komið í staðinn fyrir þessa nálægð og ég bara hef svo miklu trú á því að þegar þetta fólk er komið saman að þá muni hlutinni gerast ennþá hraðar og betur. Og við fengum skýrslu frá Intellecta held í 2015 að þetta væri bara
sjálfsagt og eðlilegt og það búið að taka okkur allan þennan tíma að koma sér í framkvæmd. Og þetta nokkur 100 metrar á milli okkar. Þannig að þá það aftur menning og svo framvegis. Og auðvitað þetta náttúrulega betri nýting fjármuna, það sé ekki bakvættir sikkur megin og allt það, en að þess að ríkið það nú að spara til að mæta aðstæðum. Sem gamall skattstjóri þá ég mjög upptekin af því að við reynum að fara mjög vel með fjármuni ríkissjóðs. Síðan hefur nýtt skiprit tekið gildi hjá ríkislögreglustjóra og þar erum við með nýtt þjónustusvið af því að við erum ekki valdastofnun, við erum þjónustustofnun. Og þar til dæmis tölvuverið ekki, eða tölvudeild, hún ekki sjálfstæð sem svona köllu til á einhverjum tímapunkti inn í verkefni, eins og þetta oft talið. Hvað segja tölvumennirnir þetta? Á meðan fólki sem að reyna að búa til ferlana bara svona einhvern veginn að leita til þeirra varðandi afmarkaða þætti. Upplýsinga miðstöð, þetta heitir upplýsingamiðstöð, mjög metnaðarfullt, en þeir eru alltaf að vinna með upplýsingar. Að hún verður undir þjónustuverðinu sem partur af þróunarferlinu sem segir okkur það að þar mun hlutinni gerast. Þannig að þjónustan og stafræna nálgunin samofin að öllu leyti. Þannig að ég bind mikla vonir við þetta. Umsóknarfresturinn sviðsstjóra rennur út á mánudag, bara svona aðeins að nefna það. Og þetta vísvitandi svona opið stöðuheiti. Af því að markmiðið að þetta sé fljótandi, það sé auðvelt að breyta, það sé auðvelt að tengja, hvort sem við gerum það með einhvers konar samstarfsverkefnum eða hvernig sem við gerum það. Síðan eru landamæraskoðun í gegnum farsíma, það í vinnslu og það útboð sem í gangi þar. Og við erum að vinna því að farsímar verði raunhæft tæki fyrir lögreglumenn til að vinna mála og afgreiða mál á staðnum. Og þá getum við afgreitt þetta úti og þá er miklu minna inngrip í líf fólks að þurfa ekki að vera að taka það á stöðina til að ganga úr skuggum eitthvað. Þá getum við gert það strax á staðnum. Og nú eru spjaldtölvur í flestum lögregluökutækjum en þarna er þetta áframhaldandi þróun og þetta eitthvað sem lögreglumenn hafa kallað eftir í langan tíma og vonandi tekst okkur að koma því í framkvæmd innan ekki svo langs tíma. Og í gær undirritaði ég samning gagnaver fyrir lögreglu og það eru bara mjög mörg verkefni í skoðun, til dæmis hvernig hægt að skoða betur ofbeldi gegn börnum á netinu og þá með tækni sem gerir verkefnið léttbærara og markvissara. Kynning á myndavélum í lögreglubifreiðar þannig að það sé hægt að lesa bílnúmer og svo framvegis sem við munum að sjálfsögðu bera undir þig, Helga, áður en að lengra er haldið. Og síðan er eitt sem ég mjög spennt fyrir og tel að verði gríðarlega mikilvægt fyrir borgarann og það er að búa til gátt inn í lögreglukerfi. Þetta er verkefni sem búið að vera í gangi í 2 ár og kemur út frá kynferðisbrota áætluninni sem var frábær að gera áætlun það hvernig við ætlum að laga okkar nálgun í kynferðisbrotum og það fylgdi þessu peningar, það fylgdi þessu tímasett áætlun, frábært starf hjá dómsmálaráðuneytinu. Og við höfum bara verið að pikka upp eitt og eitt atriði og þarna þá átt þú að geta farið inn og skoðað ef þú kærir kynferðisbrot. Þá átt að geta skoðað hvað málið er statt. Og það sem meira er að þú átt að geta séð ekki hvað þitt mál, þú getur ekki fengið loka dagsetningu að þessi búið á þessum tíma. En þú getur séð hvernig svona sambærileg mál, hvað þau hafa tekið langan tíma í kerfinu. Þannig í staðan fyrir að sitja heima og bíða eftir að það komi bréf inn lúguna sem jafnvel illskiljanlegt eftir ár, að þá getur þau fylgst með. Og þú getur nokkurn veginn gert þér í hugalund hvað þú mátt, eftir hverju hvað mátt bíða lengi. Ég held að þetta verði alveg ofboðsleg bylting fyrir þolendur, að þeir eru loksins komnir með eitthvað í hendurnar að geta leita sjálfur, þurfa ekki að vera að hringja, vísa á milli fólks og fá engin svör. Þannig að ég persónulega mun fagna þessu mjög þegar þetta er komið. Svo er annað verkefni sem er ótrúlega spennandi, sem að í rauninni allt sem þið voru að tala um í dag, allt sem fólk búið að tala um, eins og að aðgengi fyrir borgaran, fyrir fólki sem erum að þjóna, að það sé ekki bara endalaust af síðum og endalaust af stöðum þar sem þú getur leitað. Til dæmis þegar við erum að horfa á heimilisofbeldi og kynbundið ofbeldi, þá er búið að búa til stað sem heitir Bjarkarhlíð, sem þið eigið náttúrulega öll að þekkja, og það er staður sem þú ert að geta farið inn og fengið alla þjónustu á einum stað. En síðan ætlar að skoða rafrænu
nálgunin á bjarg, hvað ætlar að leita hjálpar, afla upplýsinga, allt þetta frábæra efni sem til, fullt af myndefni sem hægt að nota til kennslu, eitthvað sem hjálpar fólki og krökkum og öllum sem við eigum að þjóna ótrúlega vel, að þá þetta út allt. Þannig að við erum að fara að búa til einn stað, þar sem allt efnið og hægt að vísa áfram. Og þar vonandi sjáum við fyrir okkur snjallmenni og app og alls kyns hluti og hún Magga Dóra í Mennsk að vinna þetta. Hún er alltaf bara snillingur þessi kona og fyrir ykkur skipuleggjendur Stafræns Íslands þá legg ég hér með til á næsta ári verði Magga Dóra fengin til að lýsa þessu verkefni, en ég held að þetta verði algjör bylting. Þannig að ef við horfum á 112 þá í kringum 60% af verkefnum 112 fara beint til lögreglu. En það getur líka farið til slökkviliðs, það getur verið sjúkraflutningar, það getur líka verið vísun á 1717 sem hjálpar börnum og ungmennum og svo framvegis. Og þarna í rauninni erum við að lækka svolítið þröskuldinn. Við erum að horfa á fólk sem til dæmis fatlað fólk, við erum að horfa á aldrei fólk sem býr við ofbeldi, við erum að horfa á alls kyns hópa sem í viðkvæmri stöðu og sá sem að búa til þetta forrit, eða þessa tæknilausn, að tala við alla þessa hópa, að nálgast þessa hópa á þeirra forsendum, utan frá og inn. Ekki þannig að við setjum og segjum, já, hvernig ætlum við að gera þetta, hvernig ætlum við að bjóða þetta. Við erum að hlusta á þennan mikilvæga hóp og þróa þjónustuna í samræmi við það samtal. Og við erum ekki að finna upp eitthvað nýtt, þar sem einhver kemur og keyrir út á stað, svo skiptir viðkomandi einhvern vettvang eftir 2-3 ár eða það dettur út fjárveiting og þá bara lippast þetta niður og verður einhver minning einhver staðar á netinu, af því að neti gleymir náttúrulega engu eins og við vitum. En þarna erum við að byggja upp lausn sem nú þegar komin. Þannig að sumir, þeir hafa ekki samband við 112 nema það sé bara mjög mikið að, en ættu kannski að gera það fyrr, leita sér fyrr hjálpar. Þannig að bæði ætlum við að hafa þetta sem upplýsingahöfn og líka þannig að þetta sé gagnvirkt. Þannig að ég bind mjög mikla vonir, ég held að þetta verði mikil réttabót fyrir fólk að hafa þennan aðgang og þau eru að gera alveg frábæra hluti. Ég vildi ekki sagt frá því öllu hér, þessi verður sem sagt fyrsta típan á að vera tilbúinu meðan október og þetta partur af verkefni sem að ríkisstjórnin fjármagnaði, setti á stað peninga til þess að hlúa að viðkvæmum hópum í tengslu við COVID og fullt af hlutum sem verið að gera og sérstaklega þá dómsmálaráðherra og barnamálaráðherra. Þannig að við erum að fókusera meðlans á þennan og þess að búið að vera rauninni segja börnum að 112 sé barnanúmer, þau að leita sér aðstoðar þar, þannig að við erum aftur að styrkja það. Og þegar ég var lögreglustjóri þá fór ég ofta á leikskóla og allir krakkarnir, bara niður í 2 ára nánast, þekktu 112. Þannig að ég held að við erum ennþá meira að gera þá þessum brandi hærra undir höfði og gera þannig að það nái til miklu fleiri. Já, en það eru teljandi möguleikar fyrir okkur til að þjóna fólki betur og við munum fara varlega og við erum ekki í óskastöðu en við erum samt komin vel á veg en það svo miklu möguleikar fyrir lögreglu til að mæta okkar þegnum. Þannig að við bindum mikla vona við strauminn og bara svo margt sem í gangi núna, spennandi verkefni. Þannig að við sem satt hjá lögreglunni hlökkum áfram til áframhaldandi stafrænnar vegferðar og óskum eftir samstarfi við alla sem hafa gott til málin að leggja og vilja bæta þjónustu lögreglu við samfélagið. Við getum þetta ekki án ykkar og saman búum við til betra og öruggara samfélag. Takk. Takk fyrir Sigríður, glæsilegt. Ef einn spurning, hvaða verkefni það sem þú ert spenntust fyrir í stafvæðingu innan lögreglunnar? Það 112 verkefnið, af því ég held að þá séum við að ná til hóp sem annars hefði ekki leitað til okkar þótt hann þyrfti á því að halda. Og við erum að setja okkur inn í þeirra aðstæður og búa til möguleika á að þau nýti sér alla þá þjónustu sem í boði Þannig að fullt af samtökum sem að bjóða alls kyns þjónustu sem fólk kannski veit ekki af. En akkurat myndi auðvelda þeim lífið verulega. Þannig að ég hef mjög mikla trú á þessu. Ég held að þetta verði eitthvað sem mun nýtast okkur öllum. 1, 2. Nákvæmlega. Takk hérlega fyrir. Takk. Eftir andartak kemur Bergþóra Kristinsdóttir sem framkvæmdastjóri þjónustusviðs Vegagerðarinnar.
Já, góðan daginn. Takk fyrir boðið að vera hérna. Ég sé að nafnið á kynningunum minni sést nú ekki alveg, en ég hugsaði eftir ég hlusta á kynningunni hjá henni Guðlaugu áðan að þetta nafn var kannski heldur ekki alveg rétt valið. Þetta hefði átt að vera loftbrú flytur fólk. Guðlaug var með eitthvað að flytja gögn en ekki fólk, en við erum hérna með verkefni sem ég ætla aðeins að segja frá sem heitir Loftbrú og var unnið í sumar. Við komum að þessu, bara fyrir hönd stjórnvalda. Vegagerðin var fengin til þess að bera ábyrgð á að keyra þetta verkefni áfram. Stefna stjórnvalda hefur verið og markmið lengi að stuðla að bættu aðgengi landsmanna að miðlægri þjónustu á höfuðborgarsvæðinu með því að gera innanlandsflug aðgengilegri kosti í samræmi við áherslu samgönguáætlunar og flugstefnu og styðja þannig við byggðir landsins og bæta lífskjör í landsbyggðinni. Það hefur verið lengi horft til það sem hefur verið kallað skoska leiðin og bara svo ég segi það strax að skoska leiðin raunveruleg leið sem hefur verið notuð í Skotlandi fyrir íbúa dreifðra byggða og til þess að veita þeim afslátt af kjörum af flugmiðum til þess að fljúga í þéttari byggðir Skotlands. Þar útfærslan þannig að þú kaupir þig miða, tekur kvittun og sækir endurgreiðslu eftir á. Það var komin ákvörðun í fyrra að Ísland vildi fara þessa skosku leið, sem sagt að fara og bæta kjör og aðgengi landsmanna að miðlægri þjónustu. Það var skipaður vinnuhópur á vormánuðum og í honum voru auk fulltrúa Vegagerðarinnar, fulltrúa frá flugfélögunum, frá sveitarfélögunum á landsbyggðinni og svo samgönguráðuneytinu. Eftir að við hófum vinnuna þá komumst við nú fljótlega því að við vildum helst ekki fara alla leið í skosku leiðinni og vera að fá kvittanir og fara yfir umsóknir endurgreiðslu. Og fórum við strax eða mjög fljótlega að tala við Stafrænt Ísland og sjá hvort að þar væri ekki einhver tækifæri sem að við gætum nýtt til þess að gera verkefni stafrænna heldur en í Skotlandi. Að verkefni kom auk Stafræns Íslands, hópur forritara á vegum Stafræns Íslands, parallel ráðgjöf, hélt utan forritunarvinnuna, voru forritarar sem komu að verkefni frá flugfélögunum, Kólafón, sjá hönnun og gerð heimasíðu og svo fengum við utan að koma til verkefnastjóra frá Eflu. Ég var nú bara að segja að þessi hópur vann eins og einn maður og bara stóð sér ótrúlega vel að vinna flott verkefni á mettíma. Auðvitað komu að verkefni aðrir náttúrulega ráðuneyti, lögfræðingar, það var verið að skoða persónuvernd og ýmis mál en þetta fólk sem ég taldi upp það voru vinnufólki í verkefninu sem alveg lagði dag við nótt við að klára þetta á réttum tíma. Glemdi ég nú að skipta glæra, afsakið það. Eitt af leiðarljósi verkefnisins var að skilgreina hverjir væru rétthafar og í stefnu ríkisstjórnar var ákveðið að þetta væri íbúasvæða sem var að minnsta kosti 270 km fjarlæg á höfuðborgarsvæðinu eða væru búsettir á eyjum sem var ekki vegtenging. Eftir samtala okkar með Stafrænu Íslandi og aðeins yfirferð yfir hvernig þessi 270 km myndi skiptast að þá komistu nú að því að við vildum ekki hafa þetta nákvæmlega 270 km því þá hefði þetta orðið þannig að íbúar á bæjum, sitt hvorum megin við 270 km línuna hefði ekki verið jafn réttháir í kerfinu. Niðurstaðan var síðan að 270 kilometrarnir urðu aðeins færri, örfáir kilometrar teknir stytt fjarlægðin, en ákveðum að miða við póstnúmer, lögheimilisskráningu og póstnúmerarsvæði, þannig að allir íbúar sem búa innan sama póstnúmers eiga ýmist annað rétt eða ekki rétt. Þetta gátum við gert með því að tengja heimildirnar við lögheimilisskráningu í gegnum Stafrænt Ísland og er hægt að fara til dæmis inn á heimasíðu verkefnisins sem heitir loftbrú.island.is og slá inn, við sjáum mynd hér af því hvernig í raunveru hægt þetta eru svæðin sem eru réttindasvæði sem eru velmerkt á kortinu og þú getur slegið inn póstnúmer fyrir neðan og séð þá strax hvort að viðkomandi póstnúmer á rétt eða ekki. Þarna til dæmis búið að setja inn 401 Ísafjörð
og þá kemur upp í ef þú ert búsettur í 401 þá áttu rétt á að fá afslátt. Það var líka í leiðarljósi frá ríkisstjórninni að miða ætti við tiltekinn fjölda ferða á mann á ári og hámarkskostnað per ferð. Það var talað það að miða ætti við 40% greiðsluþátttöku ríkisins í hverjum og einum flugmiða sem væri keyptur og ákveðið frá 1. september til ársloka árið 2020 að yrði ein ferð fram og tilbaka með þessum 40% afslætti. Á næsta ári 2021 verða 3 ferðir fram og tilbaka með 40% afslætti fyrir alla þá sem eiga rétt á niðurgreiðslu. Þeir sem að fara og eiga rétt á niðurgreiðslu ætlast til þess að þeir séu ekki í ferðum, í vinnuferðum og þetta ekki ætlað fyrirtækjum, þetta eingöngu tengt kennitölum einstaklinga. Í heildina kemur það út þannig að í dag skráðir rétthafar í kerfinu rúmlega 21.000 manns. Til þess að halda utanum hvort að einhver sé búinn að fljúga eða ekki fljúga og notfæra sér þessi réttindi 40% afslátt, þá var byggður upp gagnagrunnur í gegnum Ísland.is, þannig að notandinn fer fyrst í gegnum Ísland.is, hann skráir sig inn, sækir sína afsláttarkóða og notar hann síðan til þess að bóka flug á bókunarvélum flugfélagana. Það þótti gríðarlega mikilvægt að viðkomandi rétthafar þyrftu ekki að leggja út fyrst eins og í Skotlandi að kaupa miðan fullu verði og bíða síðan eftir að fá endurgreitt. Og þar af leiðandi vorum við mjög glöð þegar við gátum séð þessa leið að það væri hægt að gefa út afsláttarkóða þú færi fyrst inn á Stafrænt Ísland, Ísland.is, færi þinn afsláttarkóða og færi þaðan sinna á bókunarvél flugfélagana. Bókunarvélar flugfélagana aðlöguðu sig að þessu kerfi og þar getur þú séð þegar þú ert búin að gefa upp afsláttarkóðan og þú eigir rétt á afslætti, að þá sýna þér hvaða verð, fullt verð stendur til boða og hvað þú þarft síðan að greiða sem með afslættunum. Þannig að allir þeir sem fara inn eiga rétt geta séð fullt verð á öllum miðum sem í boði og þá hvað þeir að fara borga og sjá strax hvað þeir fá mikinn afslátt. Þetta fannst okkur gríðarlega mikilvægt og mikið réttindamál fyrir þá sem að sækja þessi réttindi. Það sem okkur þótti náttúrulega gríðarlega mikilvægt að það sé hægt líka. Það gerist víst á Íslandi að flug falla niður og það alls konar svoleiðis sem þarf að leysa. Þannig að það bókunarvélar flugfélagana að tala beint við gagnagrunni í gegnum Ísland.is, bæði til að athuga hvort að búið sé að nota kóðan, hvort að þetta sé gildukóði og hvort að viðkomandi einstaklingur hefur flogið áður, búinn að notfæra sér réttindi sín, en eins líka til að endurgefa aftur út kóðan ef að flugið hefur til dæmis fallið niður. Þannig að þá tapar ekki viðkomandi einstaklingur sínum réttindum, heldur getur bókað aftur seinna og á þá ennþá 40% afslættir sem inni. Já, ég búin að stikla mjög hratt, tíminn var að vera búinn að þessari ráðstefnu, þannig ég tók þetta bara hraðleiðina, aðeins tímaliðina og talandi tíma. Vinnuhópurinn var skipaður í fyrra vetur og hóf störf í vor. Þetta verkefni sem kannski búið að taka alveg óþarflega stuttan tíma. Við byrjuðum í maí-júní að tala við Stafrænt Ísland og Andri og Hólmfríður brosa nú bara fremst bekk, en þegar ég kom til þeirra mjög bjartsýn, ég ætlaði að vera tilbúin með þetta í september, en það tókst hjá okkur og verkefni var skilgreint í júní í sprettum og forritunin hófst ekki fyrr en í ágúst og loftpróf fór í loft í 9. september. Og vil ég bara endurtaka þakkir til allra sem voru og tóku þátt í þessari vinnu og stóðu sig gríðarlega vel. Verkefninu ekki alveg fullu lokið, það eru næstu skref, við erum að klára að ljúka við bakandanotkunar viðmót, Vegagerðin sér að gera upp við flugfélögin afsláttinn sem að notendur og rétthafar fá. Þannig að við erum að klára við okkar viðmót, ljúka við útlitið á okkar viðmóti. Og svo verið að skoða með lausnir og útfærslum fyrir fleiri hópa sem að hugsanlega eiga að komast inn og geta fengið réttindi í loftbrú. Þetta var það sem ég ætlaði að segja.
Takk fyrir, Bergþóra. Ef við komum eina persónulega spurningu, þú segir hérna að eðlilega borgir maður ekki fyrir flug sem ekki farið. Nei. Og hérna, en getur maður nýtt þetta ef það er mikil ókyrrð til dæmis? Ef flugið virkilega óþægilegt fyrir okkur sem erum flughrædd, ef bara flugmaðurinn kannski ekki að vanda sig og flýgur á nálægt fjalli og hossast mikið, get ég þá sagt að ég vil fá aftur 40% að þetta flug stóð ekki undir væntingum? Nei, því miður. Það er bara leið þú ert búin að tjekka þig inn, þá er búið að nota afsláttinn. Þannig að computer says no. Yes. Ok. En það er alveg mjög mikilvægt þetta samt að það er bara, þetta er allt tengt viðkomandi kennitölu og þú getur ekki nýtt réttinn til þess að kaupa flugmiða fyrir, þú veist, frænkuðina eða afaðinn eða eitthvað. Ok, þá fyrir næsta spurning hjá mér. Við erum búin að fá nokkra slíkar og það er þjónustuver Vegagerðarinnar 1777 sem hefur tekið við ábendingum og símhringingum og hjálpa fólki að leiðbeina því hvernig það gera þetta. Sérstaklega kannski eins og ég segi, það er ekki allir jafn tæknivæddir og þurfa smá aðstoð. Gengi samt greiðarlega vel og ég kíkti í hádeginu áður en ég kom hingað núna og það voru yfir 1600 flugleggir sem búið að selja í gegnum loftbrú. Þannig að við erum bara mjög ánægð með það. Glæsilegt. En er einhver fleiri verkefni sem þú sér hjá Vegagerðinni sem að getur farið í svona stafrænt ferli eins og loftbrúin? Já, ég er ekki tíminn búinn, þannig að hann er búinn, segðu bara já. Sjálfsögðu, Vegagerðin er alveg eins og allar aðrar ríkisstofnanir hér með gríðarlega mikið af gögnum. Við erum bara tróðfull af alls konar gögnum sem við erum bara engjumst í að reyna að koma út til allra. Þannig að það er í bígerð verkefni hjá okkur, já. Glæsilegt, takk kærlega fyrir. Takk. Þetta verður þá ekki lengra í dag. Takk kærlega fyrir að mæta í salinn. Allir nákvæmlega 99 með 1 meters millibili sem að hljóðið verður sett inn og eftir á. Það verður klappað og hlegið meira. Og þeir sem að sátu heima, kíkið endilega inn á nýjan vef island.is og skoða hann þannig að saman gerum við þennan vef eins góðan og hann getur orðið. Ég veit ekki, bara passið ykkur og verum góð og það er fullt hægt að gera, endalaust tækifæri, slatti af hindrunum og eins og hefur komið fram einna, við getum gert allt sem við viljum, við erum lítil, getum gert það hratt en kapp er best með forsjá. Bingo! En ég heiti Vili, takk fyrir mig, við sjáumst, augljóslega ekki viku liðinni, við sjáumst seinna. Takk fyrir, bye bye.